deuq-anr bae dawqcawq puq ma de arlawr. Mircif yufkav ler deuq jawr, maqyufkav ler deuq khawf jawr arlawr. Tiqjeq maqnga aerkhawf nymrshawq aer-a lafkhoer Miqyaer-anr bae jaceuq-eu mirnae, aqdui ha laqkhaq caer ma, aqmeq. Aqmeq. Dawqcar lawr bymr dawr muiq-a arlawr, aqdui ha car nya-awr nae car-awr Miqyaer-anr jaceuq nae muiq mae teumirnae, nymrshawq khawf dawqcar lawr bymr nymr-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma, aqmeq. Aer-awr nae guiqlanq te shar mawf mya arlawr. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de ngaq ha haeqgar ABS hoq nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqda barnae Miqyaer-or, saqlaq saqlaqma heumyav ghaq, Miqyaer heumyav ghaq jawr-aer ngaq ha kalizaq ghanrcaer nae heumyav ghaq jawr nar, maqgar dui mya. Ngaq ha heunav taer maqngeur tiqnan sair tiqnan heu jawr myalar ni khawf cawba naeqlaf siq-awr nae nymrshawq yar lafkhoer ngaq ha parya dzawdav lef laer ghae maqsiq. Nawr ngaq ha ghanrcaer jawr nae sheuq naeqlaf. Ngaq ha danq bae-awr nae nawq-anr bae jar-awr nae car-awr nae jaceuq mawf mya. Nawr ngaq ha-anr bae jawr nae par sheuq naeqlaf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Ngaq nawq garma ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq-euq nawr bosav luf-eu mae. Uqshawq paw ngar kur laf ngae nae, yufle ngae keuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngaq-anr dawq-aer muiqnaeq laf-eu mae. Saqghawr ghawr-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Dawqdawq ngar ha-awr, miqzaq-anr ngar canr tsaev ghae ma. Yawzanq zaq khawf, ngaq dawqpae nawr jawrluf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq Aqda mae, ghoer shawq geu mae. Miqyaer yawmuiq lafkhoer ngaq daef davlef ma. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngaq-anr dawq-aer muiqnaeq laf-eu mae. Saqghawr ghawr-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae nae luf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae nae luf mae. Ngaq daefzir lawrnae-awr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf-a nae ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae nae luf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae nae luf mae. Ngaq daefzir lawrnae-awr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf-a nae ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae nae luf mae. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngaq-anr dawq-aer muiqnaeq laf-eu mae. Saqghawr ghawr-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq lafkhoer ngaq-anr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Nawq yawmuiq jeq-anr bae car-awr nae jaceuq ma. Aqduimaf Aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw lar ma arlawr, ABS 36 heupov ardanq bae pov nga siq. Teumirnae heu tiqbyan ni jawrluf nga nymr pov-aq. Aerkhawf arsaq saq ngae pov keuvni tiqbyan ni jawrgar mawrmawf mya aqmeq. Laftav jir tiqbyan jawr-a, khoerdeuq jir tiqbyan jawrgar mawrmawf mya aqmeq. Teumirnae yawmuiq paq-aer yawqghaq navluf danqbae le lof-aer ghanrcae yawmuiq paq-aer jawrluf-eu deuq khawfni, arsaq saq-ir laer ghae deuq khawfni yawmuiq-aer saqler nyani aqdui ha guiqlanq shar caw ma-awr. Nar hawr nae nyiq jeq tiqjeq nar aqkaqzaq deuq yaerbof dzaw-eu myaqlarni arlawr, haeq-eu myav taef maqngeurni hawr-eu hawr-eu kaqyaq-aer gar noeqtmq ma aqmeq. Aqmeq. Teumirnae aqdui ha noeqtmq-awr nae aqkaqzaq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr gaq gar laqkhaq caer kar-eu. Teumirnae heudeuq gharduq guiqlanq shar caw ma. Tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar kar-eu lawr. Aqda Miqyaer-awr nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq ha aqkaqzaq gharduq guiqlanq yawdzanr myaqluf-eu gar nae, Miqyaer-or, haeq gar jawrluf-eu heudeuq aqkaqzaq nga. Aqkaqzaq heudeuq-aq Miqyaer-or, nawq nae kurlef-awr nae haeq gar jawrluf ABS 36. Miqyaer-or, haeq gar jawrluf-eu deuq-aq nawq guiqlanq yawdzanr bae yamawr, nawq guiqlanq yawdzanr yagaq-awr nawq nae kurlef sar yagaq-awr nae gar oe taq-eu jawrluf-eu Miqyaer-or, haeq heu danqbae lof-aer Miqyaer-or, ngamaf yawqghaq nav-euq maeqnan caw tae-eu taef-aer maqngeur. Ngamaf yawqghaq nav-euq maeqhu jan-awr nae ngamaf-anr sheuqghae luf mirnae Aqda Miqyaer-or, ngamaf iqnan haeq gar iqnan taq nae jawr-eu mirnae haeq gar nawq-euq yawmuiq heu yawqghaq yawq-anr keuvni gar keuv-awr haeq gar tiq yaerbof dzaw-eu aqyawf khof taq-aer tiqkhof taq-aer tiqkhof myaqlar ni Aqda Miqyaer-or, ngaq ha heumyav maqtser mawrmawf nya siq. Nawr jir heumyav maqtser mawrmawf mae laer taq jawr-eu deuq haeq gar iqnan danqbae-awr nae arsaq saq ngae nan keuvni tiqkhof saq jav yawf-awr nae jawr jir-eu ngae nan keuvni Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq dzaw le nya ni Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nawr ngaq ha-anr bae garma panmaeq naeqlaf. Nawr garma panmaeq naeqlaf-awr nae ngaq ha yaerbof dzaw le nya ni cawba naeqlaf. Daefzir maeqhu paw nawr sheuqghae nyani yawqghaq nav nawq-eu aqlaf lafkhoer naeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali nae guiqlanq shar ma. Nawr shiq keuvle nae aqdui Miqyaer-anr bae jaceuq kar-eu. Aqdui-euq nuima-anr bae nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer khaernaeq kar-eu. Naqma dovlar nawq shuif keuvlar mir-a, nawq-euq shardawq tiqpov par shar-awr, iqnan aqjeq pyeuflar khawf, aqjeq-anr yapuq yamawr-eu khawf, mqtiq le ngae keuvni shar-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima saflar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. jaceuq-awq. Ngar nuima-or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Ngar nuima saflar-awq, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav shar-awr jaceuq-awq. Ngar nuima-or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawqha lafkhoer tiqkhaer khaeq aryamq yuf mawf nya siq-a lawr. Ciqcur shavni jawr-eu lafkhoer, keunuq dui gawq naqler-awr, dawqcar heubymr nae nuima lafkhoer nae cardov laf kar-eu, ngaq-euq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Iqnan aqjeq pyeuflar lawkhawf Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aernaeq kar-eu yawqha mae. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav shar-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Miqyaer ngaq-euq nuima saflar aqmyanluf nawq-anr bae jaceuq ma. Miqyaer nawq-euq yawmuiq jeq-aq, artanr armyaer jeq-anr nae javluf mae. Ngaq ha nawq-anr bae jaceuq-eu lafkhoer, yawdaef daef ngae tiqjawr ngaq ha nuima saflar laqkhaq caer-awr nae, Miqyaer yawdaef daef nya ma. Nymrshawq ya lafkhoer Miqyaer hae ngaq ha danqbae-awr nae, heu yajawr davlef-eu garkhawf nawr jawr nae par shaeq nae siq yamaeq lar-eu saqlaq lof khoertav khawf, Miqyaer nawq-eu guiqlanq yawdzanr parbi geuf-awr ngaq ha ya narhaq-awr yajawr geuf-eu yawqha navluf nawq-anr nae oe-euq muiq-eu shawr-eu yasiq tsawrganr dawv-awr naeqlaf-awr ghovshiq ghovshaw nya-eu ngaq ha ngaq-anr bae nae dawv-awr naeqlaf siq lawr laer nawq tersar ma. Nymrshawq ya lafkhoer nawr jawr nae par shaeq naeqlaf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Miqyaer jaceuq ma. Miqyaer lafkhoer saqlaq lof-anr bae aryamq bifnaeq ma. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Jaceuq gar sheuqghae-eu deuq, or, aqduimaf-anr nuirmanq-eu maeqshi sheuq-anr le-awr nae, Miqyaer-anr uqduq bi tanqler naeqlaf-euq mirnae, aqyawfmaf-anr lafkhawf taef-awr nae guiqlanq ma laer aernaeq kar-eu. Aqmeq. De khoerjeq zanrjanr-eu taef maqngeur de. Aqdui khoerjeq Miqyaer gar mr-aq, nyiq pyawq jav. Miqyaer-euq nuima-anr leni hawr-eu aqcawq-euq nuima-anr irni, Miqyaer-anr jan zif larni Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq hawr-eu tsawrhaq-anr ghaq bifni nar teumirnae-euq pirma-euq gar aer sher. Haeq heugar jaceuq-eu sheuqghae-eu deuq tov-aer daefni-aer mr maqngeur-a de. Aqkhoerjeq aqduimaf, aqkhoerjeq aqbur tir nae maeqnaeq mae lawr, saqpar saeqghawv garkawv maeqnaeq luf mae arlawr. Haeq heugar aqkhoerjeq jaceuq-eu sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdui-anr sheuq-awr nae Miqyaer-anr uqduq bi tanqler-eu lawr. De khoerjeq teumirnae ghaenya nar dawqcar de khoerjeq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr ciqpoeq ciqmanr-eu, ciqpoeq ciqgor-eu teu myaqlar luf gar yamawr mirnae laqkhaq caer nya. Aqkaq dawqcar ghawqmyani jav mae, aqcawq-anr ghaq bif-eu. Nar aqcawq-anr ghaq bif-eu khoer khawfni-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu laer kur de tiq, yawmuiq paq aernar maqbyan jir-a. Ghaq bif-eu khoer maqmuiq la laq, yawmuiq mae. Khoer ya car mae. Aerkhawfni-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aryamq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu yawsaw jeq lawr. Arlawq khoerjeq guiqlanq shardawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu dawqcar khoer, arlawq, nar, tuvlur ghae-eu dawqcar myaqlar-eu mirnae zawr muiq nga de. Nar, teubeu Miqyaer uqduq tanq-eu lawr de pirma-euq gar teumirnae, arlawq khoerjeq haegar jawr-eu arlawq yaerdawq khaqnymr jawr-eu arlawq, งานชอบที่สุดเลย aqbur deuv sheuqghae, aqbur maqli jir jawr-eu beu arlawq, aqbur maqli jir lar maqaer nar nuinyir nyir aqbur maqli jir สุดยอดเลย nar, aqbur aer jir jawr mae, aqbur aer jir, aqbur nini jir, aqbur dawq jir-euq aerma aqyawf ghaq aqyawf guiqlanq saflar paw pirma-euq gar teu mrnya duidui larluf-a. Aqmeq. Nar teu ngar maqmr nya, ngar car nar khoerjeq lawr dawqcar car-eu teu aqyawf tiqbymr de. Uqshoe tiqjeq car nar nymr pov tiqjeq car, aernaw tiqjeq par car-ir mae. Teumirnae ngar nuima maqhuiq nya, pirma-euq gar teu hmq-aq, ngaq-anr aerma maqmr nya, teumirnae mrnya deuq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq mae. Nar haeq ngar uqshoe pirma-euq gar mr ghaq-euq nar nymr pov-aq, ngar yaerdan-euq gar, yaerdan laer aer sher. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq laer khawf aer-a. Nar khoerjeq laer khanqgmq aqkaq uiqler hawr nae ngaeq ngae, yawluiv luiv-aer tiqdawq aqcawq nar, prophet laer lawr. Aer gar, yaerbof yawtur dmq mur gar bawrlawr pae laer khawf aertaq maeq khoer-aq, khoerjeq pala dawq nae yurlaf nga prophet laer aer gar nae bawrlawr pae laer aertaq nga. Nar, aqgeu myanr geuflmr bawrlawr pae laq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu laq, maqngeur nar, naqbir aer sher. Narbi teu lawr. Narbi teu nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq laer aermawf-aq, Heqbyaer dawq mae. Naqbir laer geuf nmr laq laer, maqngeur nar yaerdan laer geuf nmr laq laer aer ngae tiqjawr, yaerdan laer khawf tiqsheur mya-ir laer, nar yaerdan nar beu Miqyaer, yaer beu Miqyaer nga lawr lawq. Nar dan teu beu gharduq ngaeqdan-eu danzar dan ghaq yaerdan laer aer geuf khawf yawmuiq mya-ir laer heulof-aer nae, khoerjeq heulof maqyaef-eu deuq beu ma tiqjeq maqngeur-a lawr lawq, heulof zmq tawq-awr nae, aerma, khoerjeq teumirnae, awqshoe-aq pirma-euq gar mr, nymr pov-aq ngar yaerdan-euq gar yamr nga. Khoerjeq pirma nar, tsawrhaq-euq danzar dan-awr tsawrhaq sheuq-awr nae Miqyaer uqduq tanqler nga, Yeqsur uqduq tanqler nga. Nar, yaerdan nar, Miqyaer-euq danzar dan-awr nae tsawrhaq jawrgar oe-awr nae Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq laer aertaq nga. Miqyaer aqjox-aer maeq-eu nga, Miqyaer-euq nuima-anr aqjeq anr-eu nga laer, dawqtsaf dawqdzawr mr, dawqmaeq maeq, guiqlanq dawqmaeq, sarkir kamq ghaq bif-eu teu nar, yaerdan-euq gar yamr-a de. Aqmeq. Teumirnae, heugar nar dawqcar car-eu ghaq bif-eu teu lawr, turlar-awq laer, aerma khoerjeq lavlur lavcaer-eu teu arcuiv khoerjeq lawr, yaerdan-euq dzerdzaq-anr nae car-eu yawqmyaq mae. Aqkaqzaq teu car-awq, car tae tae, yawkhav khav car-awr yawkhav khav-aer ghaq yabif nga. Aerlawr khawfni-aq, yaerdan-euq dawqcar taef-aer maqngeur. Pirma-euq dawqcar, Miqyaer uqduq tanqler-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu, aerma, aqdir uqduq tanq-eu, aqdir uqduq tanq-eu carpov-anr jeq laer car lawr beu. Uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor-awr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ja-ir bawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Hae teumirnae Miqyaer naeq-aer dawrcoeni ngaeqcawq-eu teu lawr. De nawr dawqcar car-eu carnya-eu teu tserpav ler-awr sher. Pirma-euq dawqcar armyav bymr anr-eu nya, yaerdan-euq dawqcar armyav bymr anr-eu nya, aqgeu hmq arcuiv myaq dzaeq-eu nya laer, de khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu bimyaq dzaeq lar. Khoerjeq ngar noeq-a aqduimaf yaerdan-euq dawqcar ghawqmyani jav mae. Aerkhawf ni-eu pirma-euq dawqcar lawr. Arlawq yawqha khawf Miqyaer jawrgar uqduq tanqler-eu, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq ler-eu teu bimyaq lar lawr. Arlawq de teumirnae-euq heu-aq, arlawq khoerjeq artiv gorlar nae nar aqduimaf Miqyaer-euq gar heu nyiq jeq luf ya anr mae de. Nar guiqlanq shar-eu teu khawfni pirma-euq gar nga lawr. Arlawq, haleluya. De khoerjeq nymq-mr khoerjeq maqsiq ngaq nae Irsaqleqlav mirkhanq ir-euq deuq tiqpov oedov naeqlaf sher gar aqpiq navtser saqlaq mar-ir nar saqlaq lawqhaq jirjawr mae laf tiqkhaer larkhaeq taef oedov-awr nae tiqkhaer oedov, tiqkhaer oedov tawq. Aqyawfmaf-anr Tiq ghaq lafkawr taef-aer nae hageuf naeq kar-eu, mai tiqpov baf naeq lar, gar maeqshi paw oe dov, gar laftav bi yawf lar, laftav yawf lar, gar laftav yawf lar, pawnae lar dav bi. Khoerjeq khoerba ir-euq aqjeq hawgeuf dzawgeuf le laer lawr, khoerjeq tiq ghaq nae tiq ghaq yaefmuir ghoeqmuir jir-euq teu bifmanr tsanr nga laq, aqjeq hawmawr aqjeq dzawgeuf le laer, yawjeq majeq aqpiq nan tir nawr armyav khof khawvlar maqlaer-eu. Maqaer ngae-anr, 73-anr khawvlar-eu khawfni-eu ir-awr nae-euq cancoer maqlaq ba ir ngae. Nar aqjeq hawmawr nae aqjeq dzawgeuf le. Ngaq nae hawmawr-eu jeq-aq lawr, maqmar nae Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer-euq, khoerngae ngar jawr nae Jarlif guiqguir haw ngae-aq, heulof yamawr haw laer maqdur-a lawq. Haqmr-eu jeq hawmawr jir nae, mirkhanq-anr nae lar ghaq dur nya-a lawq. Aqmeq. Daefzir ngar daefle nar, 73 khof-anr ler ngaq-a lawq laq. Laqkhaq caer-eu jeq oeq jeq yar ngaq-a lawq laq. Gar Yeqlursaqlaeq meuq le-euq heumov jir caer dzaeq dzaeq nya-a lawq. Nar, ngaq-euq zaq aqbur nyiq ghaq aqli nyiq ghaq Miqyaer nae bifdaef laf mir-aer, zaq khar deuq nae laqkhaq caer-eu tiqpov. Nar aqma aqda mawq le gar aqma aqda-anr arnan, aqma aqda daefle arnan janrnaeq aqyawf khof janrnaeq khoerngae laqkhaq caer lar laq. Heu taf laqkhaq caer tiqjeq maqjav nya-a lawq. Heupov-aq Miqyaer mirkhanq-anr heujeq Yeqlursaqlaeq meuq le-aq marmar ni Miqyaer mirkhanq le ghaq dur nya-a lawq laq. Yale haw laer maqdur, yamawr haw laer maqdur-a lawq. Jarlif guiqguir jawr nga nar, heugar anr ngar or laer dur-eu maqngeur nar, teunav nar yamawr duq laer maqdur-aq. Saqlor aqnyaf jir guiqlanq huiqma lawq, ngamaf yawqghaq navluf sheuqghae naeqlaf-awr nae, laqkhaq tiq caer yale keuv-awr nae, Yeqsur nae can-euq kuirtof-anr lawq laq. Yawqgar navluf can doe jir nae ya ghoflar mir-aer laqkhaq yawcaer nya-a lawq laq. Ghoflar keuv khawf tmqjawv ni jar nya-a lawq. Aqyuif nyir deuq ni sarkir kamq naeq ma lawq laq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr teuq ma ngaq-anr gar ler maeqhu pyeuflar-euq lawq laq. Yawmuir par laeqhmq dan jir nae pyur-awq dawv bif jir-awr nae-euq ngaq-anr jawrshar maqdov lar-aq le. Nar, ngaq-anr lavcoeq jeq-a laer taef-awr lawq. Nar ngaq-anr yuif jir nuinoeq yawshaq-eu ghaq nav-euq pyur ghawq bif jir laer pyur mqpar ya khof jeq nga pov laer, nawr maqya le nar laer aer-a le. Nar aqdui janrpaq nga laer bi le danr tsawrhaq khawf maqgeuf beu heu laer noeq. Nar lof-aer nae gar teugar lar carpar mae-euq mawr tiq ghaq jawr mae laer nar teugar haw-ir ser laer. Nar teugar haw-aer nae aer ser laer aqmur tawq-awr nae-euq shaqdui maertsaq tiq tsaq tsawv nya-aer-aq, heugar tsawv-awr ghofler-awr nae garma nae lor ghaq-anr lar ngaq lawr laq. Ghawqmya nar maqpar jav maeq-a lawq. 29, 27-anr nga cawv-ir de. Hawr nar ghaq oeq siq siq bar tiq smr ya le beu. Teu yawkaq-anr ghaq-anr lar nae, Miqyaer ngaq-anr ghaq yawshuif naeq-aer yale-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq meuq lan can ghaq doer maqdoer la le ngaq lawr laq. Teumirnae ngar tsawrmawq lor nawr aqcanr coer nae, ngar-euq nyirma yaq tiqpov lof can-eu lar le-a lawq. Yeqsur-euq lmqbymr-aq yahaw keuvle lawq laq. Nar Yeqsur nae lafyaq baf-awr can garma kanr ya can le. Khoernar, Yeqsur nae aqyawf-anr nyaef-eu maeqhu guiqlanq shar-eu khoergar jeq khoer laq. Khoergar yale keuv-awr lawq laq. Ngar maeq-aer jir coer nar nar, yaq baebae laer khoer meuq jir nae aqjox kur lawr nar ngaer nya-a lawq laq. Aqjeq oeq mir yaq laer-euq tiq mir-a, tiq meuq-anr tiq mir tiq mir yaq yaq-aer can naeq-a lawq laq. Nar khar can gar shaqlor maqnae sheuqghae naeqlaf-awr nae-euq ghaq-anr lor can nae ghoflar ma lawq. Miqyaer yawr bosav naeqlaf ngar, ngaq-anr tiqjir-a tiqjawr mqpar ngae ma lawq laq. Mqtav mirkhanq-anr le ngae keuv shaqlor maf-euq ngaq-anr muiqnaeq laf khoer sarkir kamq ler ma laer, aqda Miqyaer jawrnaeq ler ma noeqtaq jawr le nga lawq. Ngaq huiq-aer mir-a, ngaq-anr noeqtsaev lof-aer yale keuv-awr nae-euq laqkhaq tiq caer le-awr laqkhaq tiq caer ya ghoflar lawq. Yawqghaq navle-awr lawq laq. Hawjeq aryamq maqjav nya pyur maqjav jav laer maqnoeq ni, tiqpov arcuiv arcuiv yur uiq-awr nae-euq, heulof nyiq khof smr khof bae nar lof tiqsheu uiqlar nga lawq laq. Teumirnae ngamaf le guiqlanq yawr huiq-a lawq. Jir nar-aq, hawjeq ghoeq muir tser muir maqteq jir mae-aer khawf ghawrle poeq nar siq muir ngaq par taef-a lawq laq. Bifmanr car ngar aqyuif nyir deuq le hawjeq pyur-aq aqdui ha pov nar ya lar mae lawq. Nar teugar nar-aq yawqjawr-aer maqya le haw nga laq, sheuqghae deuq jawr nga le maqngeur nar. Teumirnae aqjeq caev nae le-awq laer aqyuif nyir deuq-anr lof kur cawq maqmir-a lawq. Laqkhaq caer mir-a ya le haw-euq mirnae lawq laq. Yawqghaq navle tiqpov le mar noeqtsaev-aer nae-euq laeqhmq-anr nae le-awr lawq. Shaqlor nar yawqkhof yawq-aer ghaqle gar dur nga lawq laq. Teumirnae maqya le-euq deuq khawf ni le haw laer heulof-aer naeq-awr nae-a lawq. Nar gar sheuqghae deuq-anr saqma beutir mae-aer shaqlor-aer nya-anr mae-aer lawq laq. Guiqlanq yawr huiq nya. Yawzeu zir baw duidui ma lawq. Le keuv nga nan ngar lawqliq yaef-aer mirnae uqpaef-aer jaer paef-aer naeq laq. Shaqlor Ngaq-euq zaq lawr geuf nae arlav sar naeq-aq mae le. Aqma lor nuirduq taepawr nae ngaq-anr bi nuir naeqlaf arlawq laq. Heu khawf yawzeu dui-anr baw nya arlawq. Guiqlanq huiq laer mir-a laq. Saqlor teu nar keuvler ngaq-anr teu nar janrmuiq naeqlaf arlawq. Yawzeu baw nae arlawq laq. Arlawr yawzeu baw nae aqsaq dawr tiq dawr maqghae nya. Tiqpawf maqnoeq-eu ngar lawqliq yaef mir-a tiqjeq maqdzaq kuir-a nar dzaq le arlawq laq. Teumirnae maqdzaq kuir mir-a juvlar-eu lawr can nae nar gar yawbae bya gar nuir le pyeuf-a nar, aqma lor jawr yar taepawr nae bi nuir laf-awr ngaq-anr byov byov le nya le arlawq laq. Guiqlanq bi ma arlawq saqlor ngar tae ngar cawba naeqlaf. Ngar 70 khof bya lar tsawrmawq nga laer maqnoeq, yawjawf ngar laer maqpar noeq maeq arlawq. Bae bae lawr can ardzaeq-aer coer naeqlaf nar laq, laf-aer bi coer nya arlawq. Guiqlanq nar-aq, Miqyaer-euq guiqlanq arlawq, saqlor nyaf khoertav tiqbyan tiqlof pyeuf nae aqyawf nyaf tiqzir-aq, maqnar maqgawr ni jawrshar dovdov laqkhaq caer caer, Miqyaer gar taef-aer mr-ar bijawr ma laer arlawq. Aqyawf nyaf-euq guiqlanq khof nae tiqjeq pyeuf ma arlawq, tiqjeq guiqlanq khof nae guiqlanq huiq ma laer aer-eu nar lawq, tiqjeq bifnaeq maqjav mirnae laq, guiqlanq huiq ma laer khaqmae dawq nae aerkhof naeq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-anr guiqlanq huiq ma ngar, tsawrmawq mar tae nar maqghov maqngaeq shaw nya lawq ni iqbax taq arlawq laq, iqbax pyaeqnaeq laf arlawq, yawqghaq nar uqduq tanq-anr guiqlanq ma le. Aqmeq. Lafkawv taev khav nae gar jawr tawq teu gar jawr gar jawr, khoerjeq guiqlanq huiqma laer taef-aer maqnga. Mirnan shaqjir shaqkov teu myavni kov taq-awr nae ya laer, bala heu myavsiq lawnmr-aq shaqjir shaqkov yadzaq-eu mirnae nuima tuqjawv jav ma. Guiqlanq ma bif-eu de. Ngaq dawr mae. Ardanq bae ngae nae yawqha nar yawzeu baw ma lawr. Khoerngae povjawr gardeuv ir-euq aqda lo jir ni guiqlanq bihuiq-awr aqma nae sirjir guiqlanq bihuiq ma lawr. Ngaq-anr ghoflar nae sharnoeq ngae nuinoeq maqdov-a. Irbae bae nga nar aqpiq ghae lar nya laer jamaer lawr. Aqpiq nuizanq dawq arsaq saqlar nga ngaq-anr nuizanq bi dawq par pyeuf-a le. Nar nyiq tiv tiqtiv nar aqjeq-anr gaqlar ngaq laer nar taq meuq-eu seven bae gaq-ar nya. Ngaq pyaq-ar to naeq nga-ar seven gaqlar nya-ir lawr. Aqjeq gaqlar nga nar hawq dzaq-eu khoer hawq maqngar laer kaqnmq pav nae yadzaq le. Nar seven caev-anr nar seven taq yawqjeq navluf jav mirnae lawr. Arhawq aqjeq yawrzaq nya mae-or laer khoer mr gaqlar nya le. Arsaq saqlar nga ngaq-anr bi lavsav par gaqlar yawqghaq navluf tsawrmawq tsawrkhav deuq jir ni. Aqjeq ghae lar ngaq laer nar, hawq maqdzaq ni can mir-a kaqpawr teu khoer ngae ghae-euq khoer ghae pov lar nae lawr. Saqli li jeq pyeuf-ar nya nga lawr. Hawq maqdzaq ni can mirnae kaqpawr teu ghae lar mirnae aqdir aqmar nar dzaq nya mae tsawrkhav deuq ngaq navmaqtser dzaq nya aqkar ni shawrpaeq par ir-awq nawmaf dzaq nya mae. Nar ghoflar nae cawqdeuq-anr par tanqpuq aqjeq par ghae ngaq laer nar, aqjeq lar nga laer nar aqgeu ghaq-anr nar-eu khawf ni, nawq nae hawr nae saqlaq lor maqnae taqtaq-aer cawv khoer aqyawf ghaq jir irkeuv gar dur mir-a laer nawmaf aqyawf ghaq maqoe keuv khawf nuikhanr shir mir-a laer, maqir khawf teugar yamawr jir nga lawr laer taef-aer laer myawq. Nar teu hmq maqgaq mawf nya lawr ngaq-anr. Aqjeq bi aer mawf nga laer nar, nawmaf ya ir mawr nga hawr nae ngar jir tiqpov ya ir nga. Haeq-eu jeq bi ja mawf nya de. Nuima lafkhoer-eu jeq bi pi mawf nya. Ngar ir mawr-eu mirnae haer taq laf aqda lor maqir mawr-eu mirnae taq laf-eu mirnae nawmaf nae ir mawr-eu gar taq ma laer maqbi ja ni lawr. Tiqpov bi ir mawr mawf nya. Nar saqlaq deuq-eu maeqyaq dzaw teu maeqyaq sawr yaq deuq-eu lafkhoer jir nae jeq lanqlar nga laer nar, nymr-aq maqjan maqngeur nga. Nawmaf jir ni maqir mawr-eu gar jan-awq guiqlanq huiqdzaeq taef laer Sanqpaq Yeqsur nae taq-aer maqir mawr maqya mawr-awq nawmaf jan mirnae guiqlanq huiqdzaeq taef-a. Nar khoerlof taef maqngeur ni aqjeq tiqjeq aer nya lar nga laer nar, haeq khoerlof maeq-eu haeq khoer jawrduq khoerlof jav jer laer ja khoer hmq-anr jav mae de laer aer nya lar nga. Saqlaq saqma deuq jir nan teu jir tiqtiv lanqlar mirnae ghaenya nar ir-awq laer ma. Sanqpaq Yeqsur daefle aqdui-anr kakhof le ghaq daefle-eu gar lawr. Nar khoertav maqngeur noeqtsaev-eu teu nuitsaev teu biq lawr. Aqjeq mirnae laer nar pyur teu 7 muir ngaq par teugar deuq teu-aq, sharnoeq mar mar nar tiqjeq gardanr tsoeq le gar maqdur nya. Aqdui daefle-euq Sanqpaq Yeqsur daefle mirtsaq ir mawr nar, aqdui khoernav maqtser yakhof-eu jeq javnya lawr. Nar khoermirnae pyur teu-aq ngar uqshoe jir ni janaeq ma saqlaq deuq-anr, pyur 6 muir 7 muir teu-aq, 2 muir 3 muir teu-aq yawqha navluf puq bae anr nga laer lawr. Teudeuq uqduq maqmr maqir nya, teudeuq uqduq 7 muir arghoe arsaer maqlof nar tiq ghaq civ civ yurpar nae-awq ir nya taef-a laer. Myaqmyaq tiqpav aqgeu jeq nae maqir nya nga nar nuitsaev maqbiq mirnae maqir nya nga. Nuitsaev teu biq nae pyur tiq ghaq puq bae-anr aqjeq jaer-awq 3 muir 4 muir-aq anr nga teu nuitsaev biq nae aqdui Sanqpaq Yeqsur daefle gar ir mawr nae zifdan ni, maeqnaeq lar-awr nae zifdan ni jamawr naeq lar nyani, aqdui lanqlar mae de laer, khoer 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 aernaeq mawf nya lawr. Nar khoermirnae ir mawr jir ma. Aqjeq laer Sanqpaq Yeqsur daefle-euq Baerlehaev-anr jir ir nar gardeuq nar, tale aqjeq tale saq Gaqlirli-awr gardeuq jir ma. Gaqliqlaer lanr bae nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf ngaqshaq nyiq mawr kaqmur ngaq siq tsawrhaq ngaq par ghaq-anr tsawrkhav-anr bidzaq daef-eu gardeuq jir ma. Irdui jir ghardur ma teu-aq lawr. Nar gardeuq ir ngae tiqgar mae bir maqdov le nya nga. Jeqlursaqlaeq meuq-eu davler ngae ngoer ngoer can maqngar. Aqjeq janrmirnae nar aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur gardeuq daefle-awr nae gardeuq jawr nae gardeuq aqdui gharduq kamq shir le nga laer mae bir dov le nya lawr. Nar khoermirnae yawqha navluf ir mawr laer, yawqha navluf tov lof-aer kurcawq jeq pyeuf-awr nae, Tiqtiv nar teunav nav-aer maqjan laer-awq maqngeur ngar-awq, ngar-awq jan ma. Sanqpaq Yeqsur taq ngaq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr ngaq-anr kakhof le-euq ngar maqmr dan nya jeq-anr aqyawf mr dan le nga laer jan-euq khawfni, khoerngae aqdar khawf nae taftaq gar durni, iqnan aqsmr nae dae teu-eu gar dur nya lawr ngaq. Tiqjeq nae maqgheu ghawq nya ngaq-anr aqjeq bafdzae lar-awq ngir. Nawq-euq zir teu nawq-euq Sanqpaq Yeqsur maqjaceuq ni ngaq-anr armyavni bafdzae naeq-awq ngir. Ngar ngaq Sanqpaq Yeqsur jaceuq-awr nae ngaq Sanqpaq Yeqsur jan taq maqbyaer laer nuinoeq noeq-anr tawv laer dae teu nya nga. Nar teumirnae yawqha navluf ir-awq laer kurcawq-eu jeq pyeufler. Aqda lor jir ni guiqlanq bi-euq ma de. Yawqha navluf guiqlanq bi-euq ma. Tsawrmyanr aer jer arlawq. Uqshoe aqyawf-euq tsawrmyanr saqlaq ma-ir laer de. Duqtaq ma lawr, laqkhaq caer mae. Iqnan gar lavdov nae Irsaqleqlav meuq-eu ir garkawv yadzawr gaqni aryamq bya-eu saqlaq lor guiqlanq huiq ma lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar lawqhaq arlawq yaerbyan, arlawq lawqhaq yaerbyan guiq ma de. Heujeq ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heujeq Irsaqleqlav meuq-eu ya ir teu lawr. Ardanqbae ngae, ngamaf-euq aqca maeq mae. Heujeq Yawrdaq lawrbaq garkawv maeq mae. Yeqsur cuf gar shawr Yorhaq gar jawr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq baqgaq laer lawr. Nar ngaq-anr ir mawf lar nya-eu ngae. Nar ir mawf lar nar, aerkhawf ir mawf nya laer maqaer dov peuq nya nga-anr ngae lawr, myav khawf khawf-aer mae. Nar aqjeq nga nar ngar lof-aer dui maqya ir-a laer noeq nya. Nar gawr nae dzeur-awr tiqghaq par-aer nar saqlaq lor, lafbuiq tiqghaq par-aer, arnyaf ba Irsaqleqlav meuq-eu bae ir ma laer. Nar tov-aer nar, ngar maqir nya saqlaq-awr naeq ma. Nar shiqmuir taef-a laer, khoerngae pav lawr. Nar shiqmuir ur maqtaef nya ngaq gharduq laer naeq ma maqir nya nya. Nar ir haw-aer nar gawr nar, ngaq-anr ir nya nga laer noeqkhaer jeq nga laer noeq nya tov naq ma. Nar sanq ngae-awq ir mawf-aer mya le. Nar tiqpov par gar nar saqlaq lor arlo lawr deugar, jeq par ir sawq-anr bae aqkaq par bae jawr-eu jaceuq arma bae anr lawr saqlaq lor arlo ir nae darbof dae dae dov-a le. Ur laqkhaq caer nya nar nga ngaq saqlaq ma yawf lawr, ngar yawf nae sheuq-anr, or ngaq saqlaq lor irkeuv nga laer, ngar keuvni bo ya irkeuv lawnmr laer par noeq nya siq. Nar tov naq maqaer-awq aryamq maqjav dui-a laer noeq nya. Tiqnan par gar ngae-aq saqlaq lor ba-eu jeq saqkar mawr bae tanqdzoer nar saqlaq-awr, Irsaqleqlav meuq-eu ya ir nga. Aer saqlaq lor ghaq ngar ngeur baf nya nga-aer noeq jeq ghaq le laer noeq nya lawr nga. Ngar maqir nya laer lawr nar ir mawf mya le. Nar gawr nae taf nar ir ma lawr laejae taef-a. Arpoeq bif manr tsanr mae aer-a yawf, tiqsaer baf bif manr tsanr mae laer. Bif manr tsanr mae-a laer noeq nya nar nga lawr nar, bif manr tsanr mae aer-a yawf Jarlif dzaw jir gar dur-a laer nar ngar nuima anr ler sawr nae lawr aqjox janr maqmya laer sharnoeq sharnoeq ghofler ma de nar, nuima anr laer Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma ngar ya ir mae la laer. Nar teu ngae nyiq pav ngaq yaq jir smq bof dzaw-ir lawr, cawqmuiq-eu dzaw-ir tsaq le. Nar ngeur bawq paw ya kur-eu siq nga lawr. Nar ngaq Miqyaer-anr bawqdzaq-aer, bawqdzaq ler ma-aer noeq nar ngaq pyaq nar ngar laer noeq tmq-ir. Ciqni kawq mqdir-a taq-ir aqjeq smq nga aerlar mae laer lawr. Nar ngaq pyaq-anr bawqdzaq-ir, bawqdzaq nar saqlaq lor tov cawq-a le ngaq ir mawf nya. Haer ir-awq laer, haer marmar le laer naeq ma marmar ir-awq laer le. Haer ir nya mae la nar ir nya laer guiqlanq shar-awr laer le. Nar tiqbaq ma le. Nar lof nae ardanqbae nar ir mawf-eu teu maq uqter loq mya lawr. Nar Miqyaer naeq-aer, Miqyaer naeq-aer ghaqshar nae ir mawf nya laer noeq lar teu aryaer yawr huiq nya le. Nar tov lawr ir mawf nya-aer nar ngar uqduq tanqnymr jagaq ghae ma le. Saqlaq lor lor lor-aer mae laer jagaq nar ngaq ir mawf nya nar khoerngae nyiq pav nar aer ir-awr ir-awr ngar nawq-anr damq naeq ma laer dovlar sawr-a le. Nar ur ya ir nga laer noeq-aer nya nar ngaq lawr. Nar gar nar laf caer tavni aer lor nae Kalizaq armaf mur deuq ghawq damq naeqlaf nar, aqnyir deuq ghawq damq naeqlaf nar, sanqma tir tiq ghaq nar tov damq naeqlaf mae le. Nar damq naeqlaf mir-a ir nya mir-a ir deuq-awr. Ardanqbae jeq-aq jan-eu jeq nya laer noeq ma le lawr. Jan-eu jeq ir mawf nya laer heulof dovlar teu. Nar guiqlanq yawr huiq nya bo ya ir-eu heu lawr. Gar ir can nar tov-a saf ghae bar jawr nga nae teu khof le mae ur. Nawmaf faer lov lov can gar laf caer lar nya nawr gar ir nae jawr nga lawr. Ghaq zalar mir-a can tae luf mar de can tae luf mar de laer lawr. Nar ngar maqloq-aq ma di nar, ngar-eu naeq aqyawfmaf nae can mir-a cawqdeuq lov mirnae ngar-awq gar ur ngaeq ngae can mir mawr ler nga. Nar ur laqkhaq caer nya laer nar uqlar ngae keuvni myav tsaqgaq le nar ma saq lawr lawr. Nawmaf nae can tae ma aerkhawf yawqnan navmaqcan can tae-a. Aerkhawf myaqmyaq ni mawr gar dur mir-a laqkhaq caer mir-a laer lawr. Nar heujir guiqlanq pyeuf mir-a lawr lawr. Cawq siqnya jawr nae can tae teu jir guiqlanq pyeuf nya. Nar ghawqmya jeq ghaq zalar nya uqshoe aer dzeur-eu jeq-aer, taiq meuq nae ba yawkeuv ghae nar, yawqha nymr jawrhaw gar bae ghofler lov dur-a le. Jawrhaw gar bae ledov lov dur-a le maqjawr haw gar a lawr. Aerkhawf jawrhaw-eu beu nuinoeq jawrhaw dzeur-eu nga lawr. Nuinoeq jawrhaw gar lekeuv nya aer yawqha nae jawrhaw lov dur-a le. Gar lov jav laer nar ngeur mae laer siqnya lov dur-a. Aerkhawf marmar ni maqmawr haw gar le. Tov ghae nya ir deuq. Gar lekeuv nar yawqha nae jawrhaw gar lekeuv lov dur nya le a lawr. Haqngeur jeq yamawr-a. Aqgar lov pyeuf mae jeq lov pyeuf mae jeq nae mq-a. Aqdirmaf beu nuinoeq nae ternoeq mawr noeq mawr jawr nga lawr. Nar teumirnae aqzaq nyir deuq ghaq bifmawf nya lawr. yagaq-eu jeq, hawmawr nya-eu jav, hawmawr nya-eu jeq sawqciv nya-eu jav, toeqciv nya-eu jav mir-aer, hawmawr nya-eu jeq-anr hawmawr nae toeqciv nar muiq mya laer lawr. Nar, maqhawmawr nya jeq ghawqjav nga lawr, Jarlif lafkhoer-euq lawr, aqduimaf nuinoeq nuima nae noeqmawr nae yajawr-eu jeq. Aerkhawf ni, Irsaqleqlav meuq-eu zirgaq zanrgaq, Yeqsur nae mr-eu zirgaq zanrgaq taq hawmawr nya jeq taef nga. Teumirnae hawmawr nya-awr toeqciv nya jeq jav mirnae ir nae hawmawr nar madzaeqlar mya de. Arlawr, aergar ngar shaqshaq ghae lar tiq nar, Maqli garkawv bae shaqshaq ghae lar nya nga. Maqli Irsaqleqlav yawqha daef mawf-eu daef nya-eu aryaq yataq nga. Yaqguq guq-eu khoer lawr lawr. Yaqguq guq-awr nae danqdzaq-ir gar keuvni aqduimaf har daef lof daef-eu lawr aryaq yataq nga. Khoerngae nyiq pav yawf aryaq yataq nae aryaq keuvlar taq nga nyiq pav-aer, Maqli jawrgar mqtav khaer oe nae, nawr aqyaq yapi laer aqnyir yapi-a laer, Maqli aqjox noeqtsaev nya nga shaqshaq ghae lar nya nga lawr. Hae, aqyawf aryaq khoer tiqbyan tiqlof smr ir gharduq noeqtsaev taq khoer, nar Maqli-euq laer aer nae, mq laer aer-a laer aer-eu, shaqshaq ghae-a nae aqdui-anr jir tov ghae lar nawr pyeufnya mya-eu. Maqli jaceuq bar ghae nga laer arlawr. Nar mir-aer Miqyaer gar mr-eu aryamq keuvlar ngae Miqyaer nae khaer-eu jeq-anr mq laer aer tae maqawq lawr nga lawr laer, yawqha-euq yasmq jeq ghawqmya jav nga laer noeqmawr lar nya, par noeq madzaeq-a nya lawr. Maqli aqyawf yasmq jeq ghawqmya jav mae lawr. Aqyawf miqdaq daqsheq pyeuf-eu nae, aqyawf-euq nae sarjax dzaqtaq yaqyuif aqli ur-a bae, shawrjaev ni yamr dzaq-ir khoer aqnyir pyeufler taq. Yasmq nga le, aqyawf shawrjaev ni bar ghae ghae lor dur nga lawr, myavnuiv nae beuq lawr. Khoerdeuq yasmq nga lawr nar, yawshaef Maqli-anr byaerdzae laer ghae-a laer aer-eu khoer jir, aqjox gar aer siq-a laer noeq ghae-aq, yawshaef nymr nae haw ghae nar Maqli nymr mawr-a nga ghae-aq. Nar yawjawr nav noeqmawr nga khoer aqyawf lawr. Nar aqdirmaf-anr sharnoeq-awr ngar ngaq-anr keuv sharnoeq mir-a. Yawqha gaq ghaq laer haw ghae nar, nymr hawmawr nar tsawrhaq mawrlar lor dur mae nae lawr. Hae lor noeq nae yawshaef jir tov ghae ngar laer noeq lawr, ngaq-anr teular laer yawshaef-aer keuvni lawr. Tsawrhaq mawrmawr minav nymr hawmawr taq-anr gaq jawr mae lo jawr mae laer siqnya jir-a deuq lawr. Yawshaef jir tov siqnya nya jawr ngeur nga ngeur laer, yawshaef noeqshaq jir yawcaeq nga laer noeq nya lawr. Teumirnae aqduimaf lafkhoer nae, Jarlif lafkhoer pyeuf haw-eu jeq, puq hawmawr-eu jeq, aqdirmaf nae ya nuinoeq nae ya puq hawmawr-eu jeq, myavnae yamawr ngaejawr ni par madzaeq lar nya laer aernaeq ma lawr. Arlawr, ir nae haw-ir-awq laer aryamq jav ngae laer yawqghaq navluf lawr nar, maqya haw-ir deuq khawf, aryamq maqjav-eu deuq khawf, teugar cantae cantae ir nar khawf ni teu-awq ni aqciq par madzaeq taef-a. Yawqha nae jawr-eu tsawrhaq par irdov nae can-ir khoer nar, yawqha can-ir lor khawf dur mae lawr tiqjeq lawr. Teugar cantae-awq yawmuiq mae daeq gui lafkhoer ma lawr. Teugar cantae nae haw naeqlaf deuq jir laqkhaq caer mya ghawqmya jeq-a arlawr. Tiqtanq tiqya jeq ja nar maqja jeq coer nya lawr, ghawqmya jeq ghawqmya jeq jav mae arlawr. Maernmr nae ja-euq jir nar ngaqshaq nyaef garkawv jir ni siqlar nya nga lawr. Lan laer aer teu aqjox gar aer siq-a laer naeq ur lan teu-aq, laer hawmawr nya lan maqngeur nga ghawqmanrni jav nga arlawr. Lan teu nyiq meuq smr meuq jav jav gar heujeq lan laer bir taq-euq gar heujeq lan aqyawf tiqlan gar nae lawr. Nar mirnae lan teu ngaqshaq nyaef-eu teu nyaef nya lawr nga nyaef nya lawr. Yawqnaf canr ir ur nae dzae-ir-awq laer Beqtuvluv aernaeq-eu jir ni ngeur nga ngeur laer maqlar nya lawr gaq. Nar mirnae laqkhaq caer mya laer le. Ghawqmya jeq ghawqmya kawv Jarlif lafkhoer nae aertaq-eu dawqtawvluf maqya mawr jir khawf ni, Yeqsur-euq zirgaq dzanrgaq lawnmr ya mawr jir laer aer nya gar dur mae arlawr. Ba pawdzer-euq Irsaqleqlav yanrgaq dzanrgaq khoer maqngeur nar lawr. Teumirnae laqkhaq caer mya laer saqlaq lor jir ni guiqlanq huiq ma laer saqlaq lor bae yawr nuipyeuf nya nga nymr arlawr. Nar ngaq-anr keuvni laqkhaq caer nya saqlaq lor maqnae ya ir-eu. Aqcawq nae ya oe lawnmr uqkaf jav-aer nae ngeur baq myav maqbif ni ngaq muir taer bif nae ya oe lawnmr khawf ni jeqdawq tsuif maqbaw ngar ha laer. Oe nae tov can-ir naeq-aq lawr jeq maqsiq nya beu. Aerkhawf ni heu-aq yawqha tsawrjeuq nae ya oe-awr nae, narkar-ir gawr bae par sheuq gha uqtaf khoer ngaeq uqtaf saqlaq lor keuvni paev naeqlaf mirnae ur laqkhaq caer lar nya. Dawqtawvluf maqlar maqlar teumirnae, aqcawq nae ir nae maqtser yawqha tsawrjeuq nae ir-awr nae dawq yurdov gar ir teu-aq muiqdzaeq dui mya laer naeq le. Aqcawq nae ir nar yawqha taef ir nar myav ngeur maqjav laer ir khoer-aq smr-a le smr-eu. Nar yawqha-euq dawq ngaeqdov gar ir nar maqlar nya arlawr maqlar teumirnae taqguv laer naeq mawf nya arlawr. Ir ma ni nar arpoeq myav bif nga laer heu myav taef-aer nga laer lor tur bi bir taq jawr laer lawr. Maqlar jeq-anr bae uqte can tae nar guiqlanq pyeuf dzaeq mya laer saqlaq nawr aer gaq naeq jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae yawqghaq navluf aryamq jav nar ir haw laer maqir haw nya deuq nar-awq ni guiqlanq shar caw naeq-awq. Khoerdeuq ghawq ni guiqlanq za taef-a laer heulof ghaq bif ma lawr guiqlanq huiq ma lawr. Aqmeq. Taqgeur siq de. Aqdui ha le mawf ngae laeqhmq ngaejawr, tsawrhaq tiq ghaq navluf aerlar-a lawr. Aqjeq janr laer laer yawqha maqjawr-eu mirkhanq laer lawr laq. Deuq khanq narhaq lawr. Yawqha nae noeqtsaev ngaq nae paq-aer nae, pyurtae ngae jeq jir aqjeq le laer, nawq-euq zir pyurshuif muir ngaq par zmq haw maqlo nawr laer, tuvtaeq-a maqlo laer ghae lar lawr. Nar ngaq gharduq guiqlanq maqpyeuf mirnae guiqlanq sharcaw naeq-aer jir maqaer-aq. Ngaq-euq gharduq ngar sharcaw naeq-aer lawr laq, Miqyaer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf mae. Marjawv ni shar nae marjawv ni tov bi le naeqlaf mae lawr. Ngar danqbae ngae, hawrjeq saqlor laer aer-a le, Irsaqleqlav le ma laer aqcawq-anr lof aernaeq-aq. Heunar ngar gar nar heunar ngar jawr baebae nae khof ngar laer. Heunar-aq, ngar oeka nae saqlor nar-aq, Tiq ghaq le armyav jir-a saqlaq lor laer. Nar tiq ghaq arghof-aer saev jir mae piq-aq aernar, nar tae ngar ngeur ngaq muir peuq muir taef-aer maqle nya nar maqle nya nar yuf yuf yawpoeq dzaq hawjeq dzaq-eu dawr yawpoeq-a laer. Nar-eu haiqdawr jawr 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 nar siq muir ngaq par daef aer-awr nae, khoerngae jir le mar tiqpov taef-aer tsaqkhanq-anr nae le ma-ar laq. Nar, haiq arlawr siq muir ngaq par nae yale dov mir-aer Miqyaer guiqlanq ceuq ma. Siqpeu daef, arghof-aer shaw bif manr canr nga-ar lawq. Saqlaq lor ma ghaq doer teu nar doer doer sheuq-a naeqlaf mirnae, teumyavni maqle maqghae nar-aq maqle coer lof-ar laq. Teumirnae le-aq geur nga lawq, bif-a geur nga yawqghaq navluf taqnoeq nyir lawq. Tsawrhaq tiq ghaq nav tov-aer lar gar taq narhaq lawq laq. Ngar le ngae, ghaq yar lar paq-aer teunav nar dawq ngaeq nya ghaq maqjav-ar lawq. Aerkhawf ni ngar noeqcaev nae saqlaq lor mar noeqtmq-anr nae-euq Miqyaer ghof-ir lafkhoer ngar le nae tov can ler ma-ar laq. Ngar-awq saer sar ghae nya-ar lawq. Teumirnae nar-aq, tov lavcoeq lar mir-awr taqle laer, pyur taq myav jirjir-aer aerlar lawq. Nar teugar taq narhaq yawqha noeqcaev taq lof-aer, pyur yur uiq taq-anr nae tiqkhof maqle khawf ni tiqkhof yale taef-ar lawq laq. Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a nar aqyuif aqnyir deuq-anr lof-aer naeq mawf nya-ar lawq. Aqcawq-aer dawq taq narhaq-ar lawq, yawqha noeqcaev nae kaq-ir mae-ar lawq laq. Ngar-awq saer sar ghae nya-ar lawq. Nar gar le-awr nae Yeqsur lmqbymr lmqmr can-awr nae, nar gar tsawrmawr mawr-eu aqjox kawv-a laer, heugar le nae, heugar le nar, maqngoer gar aqyawf yawf lo ngoer yawf ngoer duidui-eu lar daef-awr laq. Tsawrmawr-eu heugar karpyar lar tawq taq-ar lar daeq taeq-awr nae heulof jawr nar aqyawf yawf lo ngoer yawf artuv jav ngoer-awq lar-euq daef-awr laq. Nar, Yeqsur dawqcawq khoertav sheuqdav laer murjur jur-eu gar jeq-awr arnav can meuq sheuq-awr, heugar nae jeq-aer par le-a le caev laer-euq byawq-awr nar byawq duidui-eu mir-a Miqyaer mirkhanq jawr dui ma ma-eu nar, heulof gar can khoer arbar dae dov-awr nae-euq jawr nan nan guiqlanq dawq ngar khaer bimaeq laf-ar lawq. Maqmaeq nya nya le laer khoerlof-aer khawf ni bimaeq ma-aer-a le saqlaq-ar lawq. Nar artuv taef nymr nymr lof-aer ja sawr naeq daef-awr laf hmr-eu nan, aqjox jov laer-euq mar mar ni Sanqpaq Yeqsur-aq, lmqbymr duqkanq-anr nae ghofdaef lar-eu nga, lmqbymr mar mar ni jav nga laer-euq heulof ghae-euq yawr uiq nar lof artuv ja sawr naeq daef-awr laf. Ngar guiqlanq dawqmaeq khawf lafsawq maqya nya laer ya dzaw-eu khawf ni, ngar heulof-aer nar maqnya nya-ar lawq. Aerkhawf ni aqjox bimaeq ma-aer mir-aer heulof artuv ja sawr naeq ma-ar lawq laq. Miqyaer guiqlanq-anr teuq ma lawq. Miqyaer khawf ni ngar lof laf khawf Miqyaer zmq ngar laer duidui-aer ngaq-anr nar shir nya-ar lawq laq. Aqgeu gar khawf ni parya can-ar lawq laq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr teuq ma yawqghaq nav-aer tav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-eu lawq. Aqmeq. Khoerjeq saqlaq haq nae tiqpov guiqlanq bishar le nar, aerkhawf haeq narhaq le. Irmalaq laer narhaq maqngeur de nymr pov-a de. Irmawf-eu tsawrhaq tsuif nuikhof maqngeur lawr, niaq khof maqdan lar nar, naqyaf navnuiv irmawf-eu tsawrhaq aqlaf bafdir-awr nae guiqlanq bishar ma lawq. Khoerjeq irmawf-eu tsawrhaq armyav ghaq jawr le aqlaf bafdir sher. Ok, ok mae. Khoerjeq lawr, nuijan kuirtof ciq-eu jeq pyeuf mae de teu de. Irmawf mir-a ya ir taef-a. Miqyaer aryamq tsaqlar nar ir ma laer lawr. De, teumirnae heu-aq khoerjeq lawr, shafdawr-eu jeq janrghae-eu jeq maqngeur de. Khoerjeq lawr nuijan kuirtof de nar ir ma laer aer mir-a lawr. Yanoeq tsaev mae laer nar, aerma khoerjeq pyur khanqlanr nar aqjeq khawf Miqyaer zanq naeqlaf taef-a laer lawr. De ghawqmya ghaq khoerjeq khoerghaq heughaq nae arsaq saqlar ngae-aq yawqha pyur maqdov ni oe-euq jir heumyav ghaq keuq-a khoergar. Arlawq, khoerjeq khoerghaq heughaq nae bifnaeq laf-euq mirnae-euq, khoerjeq damq naeqlaf-euq mirnae saqlaq tiq ghaq navmar ngar dzaeq aqjir jeuq par zalar-aq siq jeq aqyawf oe ma laer noeqtsaev naeq-aer khoerlof-aer tsaf naeq nya laer maqbif paq laer dur-eu khawf bifnaeq laf mae laer. Teumirnae khoerjeq lawr, aer mir-a lawr, ir-eu deuq-anr khawf guiqlanq shar caw naeq-awr nae lavtsaf tsaf-anr nae, nar nawr ya ir ngae khawf tsaf-anr naeqlaf taef-a nawq arlawq guiqlanq shar caw naeqlaf taef-a. Haeq maqngeur nar tiqkawv lof-aer tur nae arlawq khoerjeq yawqghaq navluf gharduq saqlaq haq nae guiqlanq bishar naeq ma khoerjeq lawr. Khoerjeq, aerkhawf khoerjeq heupov ir ngae-aq, aqshiq muir ngaq par maqngeur de teupov-aq khoerjeq ghawqmya jeq ghae-awr nae shar za nar, nuideuq-anr ir nar ghoeq muir dzaeqni yabif mae nar aerkhawf nymq-mr yaef muir shif par laer aertaq laeq ni aqkhof 17 bala nar lawr de. Khoergar yabif-eu maqdir deuq-aq de teu-aq, teq duidui-eu mae nar kar อัตราแลกเปลี่ยน teu khawf parlar ngaq ler nymq-mr arlawq. Khoerjeq arhu-anr nar, 1 dawrlar teu 33 baf-anr jav nymq-mr 36, 37-anr lekeuv nga. Nar teumirnae teugar nae khawf ir nga. Khoer lavteq nya khawf ni-eu, maq lavteq nya ni lawr. De khoerjeq lawr, ir nar khoerjeq lawr, aqdui jan-eu teu-aq dawqmawq dawq oer maqngeur nga laer arlawq. Khoerjeq naqgaq-eu taef nae maqghaq-aer myav yamawr-euq soeq saqlaq aer-eu lof-aer lawr arlawq. Nar ya toeqciv ya civ nar teumirnae yawqghaq navluf arpoeq bif peuq nga laer aer gar dur mir-a arlawq. Aqmeq. De khoerjeq, khoerjeq nuima tmq jawv ni zifdan ni ghae lar-awr nae heugar ya ir-eu tsawrhaq deuq nar par ir-eu khawf, ir mawf nya siq laer aer deuq khawf khawf bae jawr-a siq. Mirnan saqlaq ya saq jir-eu par ir mawf nya siq laer aer-eu khawf jawr-a siq. Nar teumirnae haeq ngar ghawqmya pov ir khawf ni-eu irdaev maqbaw nya. Aqyawf pov aqyawf aqcawq mirkhanq ir navmaqtser de. America mirkhanq, Australia aer ma, yawqkhanq yaw, Europe, German, France ir navmaqtser nuima tmq dzaeqlar nya. Aqjeq mirnae aernar, ngeur mae khoerjeq, nawr-aq laq khoerjeq nawr nga irkanr ghof ir-eu laer dur-eu aqdui ngaeqngaeq-aer dzawdzaw-aer guiqgui jawr-eu beu laeq nar, aer heugar nga lawr, heugar jakeuv jakeuv-aer ngaeqkeuv ngaeqkeuv-aer guikeuv guikeuv-aer narhaq narhaq jawr jawrduq heugar nga lawr laer irkanr ghof keuvler-eu lof-aer dur la. Nar teumirnae khoerjeq maqir nya deuq lawnmr-a ghovshaw ma de. Khoerjeq nuinyir maqya nyir-a, ya ir-eu deuq khawf nuima maqhuiq. Arlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aerkhawf ir nya nar bi ir mawf mir-a. Aer ma khoerjeq arpoeq bif peuq-eu jeq pyeuf nga laer aer ma. Arlawq teumirnae lawqha tiqpov guiqlanq sharnaeq laf. Arlawq khoerjeq aer ma, arpoeq bif peuq nar irmawr nae jan-eu teu parduq dzaeqlar ni gharduq laer lawr saqlaq. Guiqlanq shar kar. Ngamaf-anr gaq Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nawr-aq muiqdui shawrdui dui-awr tsaqdui dawrdui dui-eu Miqyaer, ghoer gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer, nawr tiqghaq taef-aer pyeuf-eu mae. Ngamaf nawq-anr duqtanq guiqlanq shar, nawq-anr jaceuq-eu ciqhuiq ciqmanr-eu yawqghaq nav nuima saflar nae jaceuq-eu tsaqdui dui mae. Teubaqda mirnae ngamaf nawq-anr jaceuq-eu jeq, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq ngaeq dzaeq ngaeq dzaeq-aer marlarni nawq-eu yaerdawq dzawluf ma. Aqda Miqyaer, nan gar nawq maeqshi yawluf-eu nawq zaqmiq aqyawf heudeuq, iqnan nawq nae tsaqtsov taq-euq mirtsaq byaerdsanr-anr Irsaqleqlav meuq-anr irmawf nya laer nuima lafkhoer iqnan nae danqbae laer nae aqlaf bafdov laf-eu deuq-anr nawr mawrjir mae. Aqyawfmaf nuinoeq nuima-anr nawr hawkeuv naeq-awr nawr cawcir naeq sher. Aqdir aqmar aqyawfmaf za ir mae laq? Aqdir aqmar aqyawf ya povduq ir mae lor? Povduq ir mae laer nawr siqnya-eu uqtaf aqyawfmaf siqnya nar, nawr tiqnan aryamq bi keuvlar-awq zawqma. Aryamq bifnaeq-awq, aryamq bifnaeq-awr tiqnan keuvlar ngae aqdir aqmar-aer nawq nae toeqmaeq taq-euq mirtsaq byaerdsanr-anr Yeqsur Kali nae gar mr-euq jawrduq jawryar-anr yawqghaq navluf ya ir keuv ngae, nuima-anr yawshuif shuif laer ghae-eu jeq yalar ngae keuvni nawr iqnan nae danqbae-aer nae aqyawfmaf-anr laeqhmq naeq-awq Aqda Miqyaer-awr. Haeqgar maqya ir-a siq laer noeq-eu deuq khawfni nawr bishar noeq haw sher. Aqyawfmaf-anr ya ir mae laq? Aqjeq mirnae ya ir-a laer siqnya ngaejawr ir mawf lar taef-a. Nawq nae can-euq nawq nae mr-euq gardeuq-anr yamawr ngae, yagaq-eu navmaqtser yamawr yamawr nae ya toeqciv ngae, aqdir aqma-aer pyeuf-eu jeq ngaeq ngaeq-aer siqma lar mae laer aqnga ngaq ha noeqduq taq ma. Aqjeq mirnae ya toeqciv-awr ya mrciv mirnae guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-awr. Haeqgar irma laer noeqtaq-eu deuq nyataf keuvlar-eu khof-anr bae, shiqmuir dzaeqni yabif lawr khawf ngir, nawr nuima tsaq nar, iqnan nae gar maqya ir-a laer noeqnoeq-aer lafbaqdir deuq ir mawf nya noeq deuq khawf bi ir nyani nawr janrnya mae Aqda-awr. Nawr aqyawfmaf-anr cawba naeq-awq. Guiqlanq huiqdui dui nya. Heugar cawba-eu ir-eu laer ghae deuq-anr bae ghaq bif-eu aqyawfmaf maqir khawf ngar ghaq bif nya ma laer noeqnoeq-aer ghaq bif-awr damq lof-eu deuq jir guiqlanq za mae. Ya ir deuq jir guiqlanq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, ngeurbaf maqjav khawf pyur maqjav khawf aqcawq ni ya ir-awr nae ya haw ir-euq baqda guiqlanq za mae. Ir deuq za, damq deuq za, yawqha navluf guiqlanq za za-aer, tiqghaq lof-aer-euq Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer lafsawq ya-eu tsawrhaq pyeufni, yawqdzer za navluf bae nawr zmq naeqlaf-awq. Nawq-euq yaerdawq dzawq-eu deuq-anr, irkanr jawr nae daeqtov luf-eu deuq-anr, guiqlanq sharcaw luf-eu deuq-anr, sheuqghae-eu deuq-anr, Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq lawq laer dawqtawvluf ngamaf-anr bibyan lar nae cawba naeqlaf nya-eu ghaq, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-anr ceuq-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, aqmeq. Laqkhaq taef-aer guiqlanq huiqma laer aernaeq ma. Haleluya. Ok. Laer irmawf lar armyav ghaq jawr laer aer-eu laf tiqpov par bafdir naeqlaf sher. Ok. Iqnan nyiq shawq laer aer-eu maqngeur lawr lawq. Khoerjeq nuijan kuirtof ciq-awr nae aerma guiqlanq shardawq bipyeuf-awq. Nar laejae nar tiqnan pyeuflar taef-a arlawq. Zawr muiq mya guiqlanq huiqma de smr ghaq luf lar dav-awr nae, haeqnymr pov-aq, khoerjeq sheuqghae gar urler ma de. Sheuqghae gar urler ma. Aerkhawf sheuqghae gar urler-eu khoerjeq mirnan dzaw gar arcuiv ทบทวน ma. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 tiqkawv lof-aer aerkar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. De teumirnae guirdeuv deuv pyawq smr pyawq jav nga arlawq. Ardanqbae pyawq aqsur ghaq yadeuv-a laer, naef Saqdaq-anr, naef Saqdaq-anr deuv ni-aq, Miqyaer-euq baoq bifnaeq laf mae. Aqmeq. De teumirnae aqdui ghaqler nya-eu lawr, khoerjeq lawr ศักยภาพ, khoerjeq lawr ghaq maqngeur nar aqdui mawf-eu jeq lawr aqdui ya zmq jeq bifnaeq laf dzeur mae de. Naef Saqdaq-anr ghaqler ni baoq, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq, Yawshawr Saflar-euq baoq, Miqyaer-euq dawq-eu baoq aqdui javluf ma de. Aqdui ghaq nya mae. Nar nyiq pyawq tiq pyawq-anr aqsur ghaq yadeuv-a laer, mirtsaq-anr maeq deuv-ir ma. Mirtsaq-anr yadeuv-a. Mirtsaq-anr aernar, mirtsaq saqjaev, mirtsaq mirkhor-anr aer mae laf? Aqjeq-anr aermawf laf, mirtsaq-anr guirdeuv yadeuv-a laer aer-eu teu. Mirtsaq-euq nuinoeq maqya geuf-a. Arlawq, tiqdawq taef-aer ya aernar, mirtsaq-euq nuinoeq nuikhanr aer sher. Mirtsaq-euq nuinoeq nuikhanr nar aqgar gar nae mawrlar aernar, tsawrhaqzaq-euq aqjeq-a, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu nuima huiq-eu gar nae mawrlar. Arlawq, yawqha yawqha aqdawqpaeq taq-eu gar nae lawr. Ngar Miqyaer-anr maqghoe, yawqha yawqha muiqmuiq doerdoer aqjox-aer gar aerlar laer ngar dartsaev-eu gar. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq muiqmuiq doerdoer Miqyaer nae dartsaev taq-eu jeq heugar jav ma nae. Aqmeq. De teumirnae haeq khoer mae tsawrhaqzaq mirtsaq nar, khoerjeq mirtsaq shaqjaev-aer aer maqnga, mirtsaqzaq-euq nuinoeq, mirtsaqzaq-euq daefjeq daefkawv, noeqjeq daefkawv, noeqjeq noeqkawv-anr aermawf-a de. Teumirnae mirtsaq-euq nuikhanr ya ghaqler-awr, smr pyawq tiq nar teugar ghaqler ni aqjeq bifnaeq laf-a aqdui-anr. Mirtsaq-anr ghaqler ni-aq, khoerjeq lawr, gaq-eu jeq bifnaeq laf-a de. Tsawrhaqzaq teulof jawf teulof doer law hawr khawf ni, aqdui tsawrhaqzaq-anr yagaq de. Aqdui-anr aqjeq lavtanq lavnar lar la, aqjeq ghae-eu iqdaeq iqcae jav la aernar haeq teu mae. Shiqshaq nuikhanr, myavnuiv-eu nuikhanr hawr-eu nuima huiq-eu mirnae, arlawq maqtsaq maqdzoerler-eu jeq iqdaeq iqcae jav nar teumirnae, maqyanr nar aqdui ghae mirtsaq-anr nae maqbeugar ni arlawq. Shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr nuima huiq-eu jeq heu uvlar nya de yayanr. Teumirnae heugar ghaqler ni-aq, mirtsaqzaq-anr ghaqler ni-aq gaq-eu jeq nae yaghaqler-a laer aertaq. Nar nymr pov-aq, yadeuv smr pyawq tiq pyawq aqsur ghaq laer, yawqha yawqha mae, yawqha-eu shiqshaq. Nar yawqha shiqshaq, shiqshaq aer ngae, shaqjir bawkhov, bawkhov hawr-eu shiq-anr aermawf-eu mae laf? Aqjeq-anr aermawf-aq? Tiqdawq taef-aer ya aernar maerjuir laer aer sher. Naef saqdaq-anr nar jaqmyawf arlawq anr yaghaq ler nga. Aqyawf jaqmyawf myawf myawf-aer maershuir shuir lar gar. Nar mirtsaq-anr aernar nuikhanr yaghaq ler nga. Nar yawqha yawqha aernar maerjuir-anr yaghaq ler nga arlawq. Maerjuir juir-eu jeq anrlar nar arlawq khoerjeq shiqshaq jir-eu maerjuir khoer shiqshaq jir-eu nuikhanr khoer uvlar mirnae guirdeuv yadeuv ghaq nga arlawq. Ok, iqnan sheuqghae-eu sanqbof heudmq de, uqdzanq anr hmq de, uqdzanq anr hmq. Khoerjeq dawqmaer huiq-eu mirnae maqngeur-eu, nuirmanq za-euq mirnae, uqduq huiq-eu mirnae maqngeur-eu, dzoeqdzaq-eu uqdzanq za-euq mirnae, ได้มงกุฎของการเป็นผู้นำ arlawq. Teumirnae aqdui maqsiq heugar jawr-eu ngar-aq, sheuqghae-eu laer daefle-euq maqngeur laer noeq-eu tsawrhaq aqlaf bafdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Yawqha-euq sheuqghae-eu tsawrhaq nga laer aqgeu gar nae mawrlar aernar, yawqha-euq daefzir-anr sheuqghae nya gar nae mawrlar mae. Aqmeq. De teumirnae yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq nuima-anr ghaqler nya. Nawr yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nya-eu tsawrhaq aqcawq nuima-anr maqghaqler nya. Nawr yawqha-euq daefzir-anr maqsheuqghae nya-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqsheuqghae nya. Yawqha nuima-anr ghaqler nar, aqcawq-anr ghaqler nya lar mae. Yawqha-euq mawrdo-anr sheuqghae nya lar nar, aqcawq-anr sheuqghae nya lar mae. Aqmeq. Teumirnae haeqgar aqjeq ghae-eu aerma maqbaf-eu tsaq mae aernar, aqduimaf ABS smr khawf sheuqghae-aer nae dzaw jir-awr nae haeqgar ABS kof-eu pawrkeuv lar-eu gar maqsheuqghae nya nya aernar maqtsaq ler-eu. Aqmeq. Ngar aqlaf bafdir sher, armar laf bafdir-aq. Aqlaf mar laf bafdir-awr nae de. Ngaq maeqnan aer caw de, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar sheuqghae nya ma. Ngar sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf ma. Yawqha mawrdo-anr sheuqghae-awr, yawqha-euq zawqjir sheuqghae-awr, Yawqha Kalizaq mur sheuqghae-eu Miqyaer nae tsaqtsov-awr, tsirlaef naeqlaf-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf ma. Aqmeq. Nawr teulof jan ma laq? Jan-awq de. Aqsurghaq aqjeq laer aerlar haw teq lar lawr hawr khawfni-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqdui Miqyaer tsaqtsov taq-awr nae de. Teumirnae haeqgar de, bov myavpyawq dzawdeuv shif arlawq, dzawdeuv shif de, dzawdeuv shif sanqbof myavpyawq 25 de tiqkawv lof-aer le ma. Sanqbof myavpyawq 25, ok. Aqgarkawv uqdzan aqjeq garkawv nga. Tiqpov siq, sheuqghae-eu tsawrhaq zif nga laq laer tser mr-eu nar lafov gar lawr. Daefzir zif nga laq laer tser mr-eu jeq keuvle ngae zif nya ma laq? Khoerjeq nawr yawzif ma laq? Aqmeq. Mae, nawr zif nga laq laer tser mr-eu jeq keuvle-a de. Taqtsawq guv-ir, taqzanqler. Haeqgar Jaceuq deuvma 26 deuvzaq 2 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev tser-awr tser mr haw-awq. Ngaq-euq nuima-anr povduq-awq. Arlawq, heu-aq sanqpaq Daqbir nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu shardawq nga. Miqyaer-or, ngaq-euq lafkhoer maqshawr-eu maqtsaq-eu aqgeu jeq mr nga laer povduq naeqlaf-awq. Ngar โฆษณา tiqpov haw le. Aqjeq โฆษณา nga aernar, heubymr nae mrmyawq tiq gar dov-awq laer gar gar gale nar, yarsaq ma-anr gar ghae-awr nae-eu, arbawr bawrma uqpyaq uqlav gar khaeq gar khof jir ghae-awr nae, nar, arbawr khoer mq gar khaeq ghae-awr nae, bawm laer baqbur miqsiq gar-ir-eu lof-aer, nar, duqkhanq khanq mr-a gar pyeuflar-awr nae, arlor jeqzaq teu yagaq ngae beu, tiqpaw tiq mawr-aer caevbyov jir maeq lawr. Caevbyov jir-awr nae, aerkhawf tiqkhaeq khawflar nar, tersar khoer byov-ir-awr, khaqpuiq khaqlaer uf-eu khoer byov-ir-euq nar, jeqzaq khoerdeuq guvguv tsirtsir-aer, khaqzuiq khaqlaq khaqhmr yama lar-awr nae, nar, armyof jir lar-awr nae, nar, duqkhawq khawf ma khawf-ir taq beu, nar, duqkhawq khawf khoer nae gaka-euq lawr, duqkhawq khawf ma nae khawf-ir taq-eu nar, aer ma, khoerjeq armyof tiqdeuq ir-awr nae-euq, haw-ir-aq armyof bu caev yawkawr mirnae lawr, caev baqma caev ka ghae-awr nae, nar, gheu-awr nae lardov ngae-aq, gaqbaq-anr deuv taq nga nar, gaqbaq-anr deuv taq mirnae armyof khoerdeuq gheu ghae arlawq nar khoer nar, khaqlaq khawf kawf ler, khaqhmr khawf bafbar dzae ler, nar, yama jir davler davler tsawq-a, khoer mr sawq-a, nar, tsawq tsawq tsawq-awr nae, arsaq saq-anr ardanqbae nga aqjeq janr ler teu aqjeq aqjox saqler laer ghae la aernar, aqjeq laer aermawf nga nar, paertanq paertanr heu-aq yawmuiq mae de, yawzif mae de, tser mr ghaq ghaq haw ngae, yawawr-anr maqkhaq-ir nga, yawawr-anr maqcawv-ir nga, yawawr-anr maqpav-ir nga, zeur-awq. โฆษณากระเป๋าเดินทาง lawr, กระเป๋าเดินทาง khoer arlawq yawzif mae laer aer lawr, arsaq saq laer nga. Teumirnae โฆษณาว่ากระเป๋าเดินทางเนี่ย แข็งแรง เหนียว ไม่เสียหายง่ายๆ aer ma, heu mirnae gaka-awr nae, mirtsaq gapa, jeqzaq nae yama nae nawq-eu khawf maqtsaev-ir-a aer beu. Maqsiq, nawq-eu daefzir tiqpov nav tov lor dur mya laq? Heubir nae bipyaeq ka-awr nae arbawr gakhaeq gakhoer-awr nae, nar kharngeur-eu jeq baf, kharmur-eu jeq dzae, kharngeur-eu jeq dzae lar baf lar nawq, yama davler nae, zuf gar dur hawq ma tiq ghaq nav nav, maqjawr hawq ma. Heulof keuvle ngae khoer-aq, nawr zif nga laq, geufnya nga laq laer tser mr-eu jeq keuvle ngae, tiq ghaq nav nav, haeq khoergar ghaq baq-ir shaw-awr nae, yawzif ma laer aer-aq, maqzif nga laer parbi dovlar nar ghawqjawr cawv-aer lawr. Deuq teumirnae aerkhawf-aq, arsaq saqlar ngae aqdui-aq yawzif nga, geufnya nga laer bidov lar ma. Aqmeq. De haeq gar lafov paw tiqkawv lof gui-eu ma. Ngaeq-aer tser mr-euq nar, ngaeq-aer muiq-eu mae. Sheuqghae-eu tiq nyiq smr, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer, yawqjawr navluf aerghaq tser mr-eu jeq-anr yapuq yamawr-eu mae. Aerkhawf, tiqpov navnav yawqjawr yawq navmaqtser shaqdzaeq-eu, aqcawq kharngeur-eu ghaq yadaq-eu navmaqtser khavdzaeq-eu tser mr-eu jeq-anr yadaq-eu mirnae, yawmuiq-aer maqshar noeqganr-aer maqlaejae nar maqgeuf nya. Maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq-aq, aqcawq navmaqtser yarkhaq dar-eu gar yadaq-eu mae. Teu-aq Yaqkov deuvma 3 deuvzaq 1 arlawq. Maeqhu pawsiq, yawqghaq navluf tser mr-eu gar yamawr-eu mae. Sanqbof dzawzaq aqdar bidav ler paq-aer nya nga laq laer tser mr-awr nae taef-aer aqdar bidav ler-eu mae. Mrmyawq keuka kharngeur-eu jeq tser mr-awr nae taef-aer bidov lar-eu mae. Ngaeq-aer muiq-eu mrmyawq-aq, ngaeq-aer tser mr-awr bidov lar-eu lof-aer, aqdui khawf tser mr-eu jeq-anr yapuq yamawr-awr yabi tser mr-eu mae. Aqmeq. Maqbi tser mr mawf nya yawf-awr-aer le mawf mir-a. Aerkhawf ni-eu, tser mr-eu teu aqjeq ghae-eu keuvle nga laer nar, aqdar bidav ler-eu laer, artiv bigor ler-eu laer tser mr-eu jeq keuvle nga. Aqmeq. De aqdui zaq sanqbof dzaw-eu khoer lawr, ปลายเทอม ngae, ป.1 jawr ป.2 davler ni tiqtiv sar tiqtiv davler ngae arsaq saqlar ngae, heutiv-anr arsaq saqlar ngae khoertiv-anr ardanq bae ler laer ghae ngae haeq gar มีการสอบ ว่าเรียนมาผ่านไหม ถ้าสอบ nya nar beu tser mr-eu khoergar, tser mr nya nar beu, daq nya nar beu, ตอบ nya nar beu, janr nya nar beu aqdar yadav le nga lawr. De teumirnae maqsiq nawq-eu daefzir nymq-mr tser mr-eu tiqjeq navnav javluf la laq. Arlawq irnov hawka ghae ma tser mr-eu teu aqjeq jeq keuvle nya nga laer lawr. Arlawq teumirnae Miqyaer aqdui-anr tser mr jeq bi keuvle-eu teu-aq, aerma khoerjeq aqdui-anr khaeq-eu, aqdui-anr deuvtsaev dzae-eu, aqdui-anr maqzmq-eu, aqdui-euq iqbax baqdanae maqngeur-a. Arlawq aqdui-anr artiv bi gor ler mawf-eu mirnae keuvle-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq teumirnae tser mr gar taqguv-ir. Aqduimaf Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16-aq siqnya mae. Aerkhawf, Arjev deuvma 3 deuvzaq 16 siqnya ma laq? Maqsiq nya-eu jeq nya arlawq. Arjev deuvma 3 deuvzaq 16-aq haeq laer-a de. Miqdzaq nae maqpuiv-aer diqpuq nae maqkhov-euq gar taevdov laftaq-euq saeqma micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, shaqzanq maqdaq-eu gar, maqshaq maqdaq haw-eu gar dovlar taq-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngeur mae-aq? Ok, maqngeur nar, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 taef-aer maqngeur, Arjev deuvma 3 deuvzaq 16 jir ya aer nya de. Ngaq maeqnan aer caw de. Miqdzaq nae maqpuiv-aer, diqpuq nae maqkhov-eu gar dovlar taq-euq saeqma micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, shaqzanq maqdaq-eu gar, shaq-awr zanq-eu jeq maqmawr-eu gar, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqmeq. Haeq gar jawr-eu shaqzanq yamawr-eu tsawrhaq armyav ghaq jawrle laer, shaqzanq yamawr haw-eu tsawrhaq armyav ghaq jawrle laer aqlaf tiqpov bafdir naeqlaf sher. Maqbaf-eu deuq lawr nae haeq laer narhaq nya maqngeur nar, laer, uqyaer maqdae haw-eu tsawrhaq aqlaf bafdir sher. Lorkeuv ngawq ngawq-awr can ngae, uqyaer yaerle-eu teu-aq shaqzanq pyeuf-eu ngeur mae laq? Haeq gar tiq aqyawf ngar naeq nya de khoerjeq, heu-aq nuima laeqhmq-eu jeq pyeuf, khoerjeq heugar aqduimaf Miqyaer dawqdzaw-eu heu sawr muiq-eu jeq pyeuf mae. Heu taf-aer muiqdzaeq-eu jeq, nuijeq jav taef-a laer ngaq-anr maqnoeq mawr nya nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq heu-aq byaq uir lof-aer coer-awr nae shuir navmaqtser poeq-a laer aertaq beu. Aqmeq. Nar shuir navmaqtser poeq-awr nae, dzaq gar nae kuir dzaeqdzaeq lar-eu, tmq dzaeqdzaeq lar-eu jeq pyeuf-eu heu pov tser-eu laer pov ngae, lavtsoeq lar-eu jeq jav. Nar mirnae aqyawf pov aqyawf, yawqha khoerjeq aerma maqdan nga laer aerpaq ghae jeq, jawrsar maqdov-eu jeq, ya ir-eu jeq, khoer paw kur-eu jeq, nyaef suf lar-eu jeq hae teu mae. Arlawq, aqdui-anr tser mr haw-eu jeq, aqdui arnavni noeqpoeq-awr, arnavni nuima keuv-awr, arnavni laejae-awr nae oe nga laer. Nar teumirnae haeq gar, aerma yaerdawq khawf nymr aerma heu dzaw heu-aq, aerma maqsawf le laq laer narhaq lar-eu deuq jawr-a. Maqsawf laer nuikhanr tiqshir aernaeq ma. Aerkhawf, yaerdawq khawf nymr jawr-eu yawqghaq navluf, คะแนนความสัตย์ซื่อ nar เต็ม 100 laer aernaeq. Aqmeq. Saqjav zif-a tiqbyan ni 100% dzaw ler-a laer aernaeq, aqyawfmaf zanqler-a, or tov-a laq laer, tov mae aernaeq. Teumirnae maqsawf nya laf teu aernar sawf mya sawf laer. De yawnya navmaqtser saqjav zif-eu teu hmq mae Miqyaer haw-eu. Aqmeq. Teumirnae, aerkhawf tiqpov nav maqghae nya ma dir laer aer lawr, janr nar khawfni-eu, aerma, khoerjeq saqjav bifzif nae gharduq garma laeqhmq taq mae lawr arlawq. Nar heugar guiqle aqjeq janrle-eu khawf, laqkhaq caertavni dawq maqdov ni janrle mae lawr arlawq. Aqmeq. Haeq khoer mae, miqdzaq puiv-awr diqpu khor-eu arlawq. Smr khaef smr caer smr kaw kaw ler-euq maqpoeq maqlawq-eu aqcawq nae bidzae-euq smr khoer khawfni-eu aqjeq-a, miqdzaq nae bipuiv-awr, diqpuq nae bikhov nar, aqjeq-aq smr kaw khoer dov ir-awr nae, saeqma micaer lafngeuq taev pyeuf nga nae poeq-eu lawq-eu keuka pyeuflar-eu lof-aer, aqdui-euq daefzir khawfni-eu, tiqpov bipuiv le, tiqpov bikhov, tiqpov par bipuiv le, par bikhov-aer aernar, aqdui-euq daefzir Miqyaer taev poeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Arlawq, teumirnae aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq miqdzaq-anr dur mae laer khawf aertaq de, diqpuq-anr khawf dur mae laer aertaq-euq mirnae de, teumirnae aqdui-anr coeqlar mir-a laq, deuqlar mir-a laq laer aernar, coeqlar mae, deuqlar mae. Aerkhawf daqmanr tsanr mae. Aqmeq. Arjeq deuvma 3 deuvzaq 16 ya aer nya haeq gar aqduimaf tser mr-eu jeq pyeufle mirnae khoer, miqdzaq puivlar-eu diqpuq khofle-eu khoer-aq, arlawq khoerjeq, smr smr mar nga laer smr kaw taef maqngeur nga laer bidov lar mirnae puivlar-eu khoer arlawq. Teumirnae lanrlar mae deuqlar mae. Ok, ngaq maeqnan aer caw de. Miqdzaq nae maqpuiv-aer, diqpuq nae maqkhov-eu gar, taevdov taq-euq saeqma micaer tiqkanr-iq maqjav lof durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar, dovlar taq-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqmeq. Aqjeq laer aer lar tiqkawv lof-aer ma khoerjeq pawv pawv-aer maqaer khawf tiqjeq maqngar de. Tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqdzaq nae maqpuiv-aer, diqpuq nae maqkhov-eu gar, dovlar taq-euq saeqma micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar, dovlar taq-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqmeq. Saeqma micaer tiqkanr dovlar nae-aq, miqdzaq nae yabi puiv-awr diqpuq nae yabi khov mae. Khoerjeq sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq dovlar nae-aq, shaqzanq yadaq-awr, shaq-awr zanq-eu jeq yamawr mae. Nawr Morseq-anr hawsher. Nawr Yorsuv-anr hawsher, Yorsaev-anr hawsher. Arlawq, Yorsuv khawf haw, Yorsaev khawf hawsher, nar Daqbir khawf hawsher, yawqghaq navluf, arlawq, tser mr haw-awr nae taef-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeuf nga laer dovlar mae de. Teumirnae aqdui yapuq yamawr-eu heu, nan-anr nae keuvle teurle-eu heu, tser mr haw-eu jeq pyeuf-a. Ngar yaerbof dzawzaq-anr aqyawfmaf gar mr jawrgar ir nar, laqkhaq caer caer mrluf ma laqle-or, laqkhaq caer caer mrluf ma laqbur aernar, arhu-aq maqghov shaw nya mir, laeqgar mr ngae jov laqkhaq bi caer-aer maqsiq mae laer heulof nae. Teumirnae gar mr ngae laqkhaq nar nymq-anr ghovshaw nya lar mae ngar aernaeq le. Gar mr-eu guiqlanq tiq hmq za, laqkhaq caer caer par mr nar mar taef guiqlanq nyiq bymr za beu bur le-or laer nar, laqkhaq caer caer mrluf ma laq aernar, laqkhaq caer caer mrluf ma da-or laer lar mae. Laqkhaq caer caer mrluf ma bur nar, laqkhaq caer caer mrluf ma da-or laer lar mae. Aqmeq. De, aerma yadaq-eu teu, de khoerjeq, aqduimaf hawqdzaq-eu maqkuir khawf laqkhaq caer caer dzaq ma laq? Smrmaq jawr nga guiqlanq geuf taef. Yuf-eu maqmuiq-eu maqtmq-eu khawfni uqcif paw khoerlof daqdaq-aer laqkhaq caer caer yuf ma laq? Shif ghaq myaqlar ngaq nymr. Haleluya! Haer teu mae, niqdzaq puiv-eu diqpuq khof-eu aernar, teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq guirzaq pyeuf-eu mirnae, aqduimaf ABS kof keuvlar-eu deuq mar ngar dzaeq arlawq. Nar de, khoerjeq haeqgar ABS bi dzawluf-eu deuq khawfni laejae duidui luf mae de aqyawfmaf. Teumirnae khoerjeq lawr haeq heu nga, aqdui-anr keuvle teurle heu-aq, ngaq-anr Miqyaer ngaq-euq daefzir taef muiq-eu laer taefluf-a laer, miqdzaq puivlar gar laqkhaq ya caer dzaw-awr ya caer nya mae, diqpuq khoflef gar ngar laqkhaq ya caer dzaw-awr ya caer nya mae laer nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae daq nar daq nya mae, daq coer mae. Aqmeq. De, ok, maeqhu paw ir ma haeq gar. De, khoerjeq tser mr ngae lawr, haeq heu smr jeq mawrlar. Yawdmq yawdui yawdeur laer sher. Tiqpov siq. Aqjeq noeqmawr nya, deuvhaq maqngeur nar micaer lawr arlawq. Micaer, micaer yawdmq nar, shaqjir deuvtav nya mae-aq. Darkawq khoerjeq miqdzaq maqkhaeq tav nya. Nar, teu nar beu yawdmq nga lawr. Nar, yawdui nar beu, aqlaer, mirkawv yawtav mae laq? Nar mirkawv yawtav khawf arbawr tur nya mae laq? Yawdui baw-aq arlawq, yawtav nga laer khoerjeq lawr, dzaeq maqdir tiv nar beu arbawr maqtur nya nga lawr. Teumirnae yawdmq hawr-eu yawdui teu, yawdmq-anr yasiq taf nga. Yawdui-anr-aq, ngar heu taef-aer maqngeur, arbawr tur-ir le laer nar, yawtav taef-aer maqghaq nga siq. Aqcuiv arlawq heu navmaqtser smr yabi taef lanq nga siq. Ngaq-euq daefzir heu shaev-awr nae, smr heu khar-awr nae-euq aerma, smr nuideuq naeq-aer gawfle-awr nae-euq aerma, yabi taef huiq nga. Nar yawdeur nar lawr, yawdeur nar, yawtav khawf tav, yawhuiq khawf huiq, aerma aqyawf-anr geur ni lawr. Teumirnae haeqgar tiqkawv lof gui ma de. Yawdmq nar aqjox nga tiq nyiq smr, tser mr-eu jeq keuvle ngae, maqlaeqhmq dan taq-euq mirnae, maqdaq coer-aer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqmr byan nya. De teumirnae khoerjeq daefzir siqtav-eu haeqgar aqduimaf yaerbof dzaw heu daefzir siqtav-eu jeq pyeuf-eu mae de. Aqduimaf-euq irnmf siqtav-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar ngaeq dzaw dzaw-eu mr dzaw dzaw-eu teu lawr, aqdui-euq daefzir siqtav-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae maqsiqtav-eu gar khoerjeq arbawr bideuv cae cae-euq lawr. Tiqnan armyav deuv ghaq nya nga laer. Nar deuv cae cae-eu khoer nyiq ghaq tiq ghaq or deuv haq baf-awr nae le-awr nae deuv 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 nar, bawq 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 bawq-anr ga-ir. Nar tiq ghaq nga laer mae, micaer khoer siq siq-aer jawr-a jeq naqliq arlaf arlaf-anr nae. Aqghoer teughaq jov laf nga, teughaq cawq arbawr turdzae duidui ngae laer nga. Haer siqlar ngae-aq, khoerghaq ya turlar-eu nar, maeqhu khoer tur lawr dzaeq-eu khoerghaq taf-aer par tur lawr dzaeq-awr nae arsaq saq-ir nar, haeqgar deuv haq siqtav-eu khoerghaq nae ghaqler shaw-euq garkawv boftaq-euq jav arlawq. Teumirnae aqdui daefzir jir khoerjeq lawr, mr-eu yamr-ir taef-a. Aerkhawf maqmr-ir minav-aer daefzir yasiq taf nga. Aqmeq. De aryamq saqlar nar khoerjeq lawr. Morseq aqyawf 40 khof khawf lar ngae, aqyawf deuv-ir ma laer noeq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bibuq-ir ma. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bibuq-ir nya mae laq? Maqbi buq-ir nya. Aqyawf-euq daefzir maqsiq taf taq-euq mirnae khoerba bawrtsanq bawrdanr 40 khof byanni-eu, aqyawf-euq daefzir Miqyaer nae bisiq taf-ir-a. Nar aryamq 80 khof khawf lar nae teumirnae aqduimaf heugar yaerbof dzaw heu, smr khof kof khof ghoeq khof dzaw heu-aq, Morseq-aq 40 khof bawrtsanq bawrdanr ya dzaw-ir gar aernar, aerma ciqcaev nya maqnyi-a siq. Teumirnae aerma aqyawf-euq daefzir-aq haeq khoer daefzir siqtaf-euq mirnae arsaq saqlar ngae zawr sheuqghae nya-awr nae, iqnan keuvni yawqzanr navluf de. Mirtsaq khoertav Morseq-anr maqsiq nya tiq ghaq maqjawr-a. Morseq aqyawf daefzir siqtaf-awr nae Miqyaer nae bizmq mirnae, teumirnae aqdui daefzir bisiq taf-eu teu zawr muiq-eu jeq pyeuf mae. Nar yawdui nar peu, khoerjeq lawr, de khoerjeq nuimuiq putsov nuijer khanqtiq laer, arlawq, khoerjeq yawqha-euq zawqjir nae ardanq bae-awq, ardanq bae ghaq, arlawq, yawqha daefzir nae ardanq bae-awq. Haeq heugar yawqha daefzir Miqyaer naeq-aer can-eu, Miqyaer naeq-aer cawq-eu nar khoertaef-aer maqngeur-eu, arlawq, armur-anr, Armur taef-aer maqngeur-eu, armaf-anr arlawq guiqlanq pyeuf-ir ni gharduq, aqdui-euq daefzir Miqyaer nae yabi siqtaf-awr, aqdui-euq guiqlanq saflar paw yahuiq yamanr lar arlawq laer aer khoerjeq lawr, khoermyav taef-aer khoerjeq lawr, zawqjir-anr sheuqghae-eu leu taef-aer zmq-awr nae pudae-anr maqsheuqghae-ir nya beu. Nar pudae Kalizaq armur taef-aer sheuqghae-eu leu taef-aer zmq-awr nae, khoerjeq armaf maf-eu gar mirkhanq-anr maqsheuqghae-ir nya beu de. Teumirnae Miqyaer dawqluf-a sheuqghae tsawrhaq dovlar gar, armur nae khawf, armaf-anr nae khawf, arpu-anr nae khawf, nar taq-iq mirkhanq-anr nae khawf, ma mirkhanq-anr nae khawf ni, aqkaq tsawrhaq-anr nae khawf ni de. Teumirnae aqdui-euq daefzir ya laeqhmq-eu mae arlawq. Nar haeqgar yawdui-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Guiqlanq saflar paw huiqdzaeq manrdzaeq lar paq-aer ghae-eu tiqjeqpaq, tiqgar paw tanqtov taq-euq mirnae maqhuiq dzaeqlar nya. Teumirnae guiqlanq saflar paw tsawrkhav ya khavlar-awr nae, khoerjeq ระดับหมู่บ้าน taef-aer maqngeur, ระดับ aer ma, ตำบล อำเภอ laer jav nga lawr. Nar ระดับประเทศ nar ระดับนานาชาติ laer teumirnae haeq heu de, khoerjeq daefzir bi laeqhmq nar, micaer khoer, maqjav-eu mirkawv nuq-aq nar khoer khoermaf ciqcaev nga laer khoer maqhuiq maqmanr lar nya nga lawr. Aerkhawf aqdui-euq daefzir-aq, huiqlar manrlar nya mae. Aqmeq. Aqdui sarjax zif-awr nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer nae daefzir bi laeqhmq nar, nar haeq heu aqdui geufmawf-eu-aq yawdeur heu nga tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav lof-aer tsermr-eu jeq keuvle ngae, laeqhmq dan taq-awr Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer mrnya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae heugar jawr yawqghaq navluf deurkeuvni ghae-eu yawdeur sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufmawf, bipyeuf mawf nya, pyeuflar kar-eu laer kurcawq ma arlawq de. Ok, lafov paw par gui ghae ma tiqkawv lof-aer. Tsermr-eu jeq-aq, aqdui-euq gharduq zawr muiq-eu cawq pyeuf-awr, kharngeur-eu jeq maeqnaeq laf nya-eu mirnae, teunav nav-aer noeqdoer-awr guv paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq-anr yawqha yawqha tsermr-awq laer aernaeq-eu lof-aer, aqdui khawf mr-eu tsaq mae. Ngar jan zifluf ma lor, maqjan zifluf lor laer, yawqha yawqha lawqhaw-awq. Tsermr-awq. Yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awq. Heu-aq 2 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 5-eu lafkhoer anr-a arlawq. Yawqha yawqha tsermr haw laer arlawq. Artiv gorlarni ardeuq khoerjeq yawqha-eu daefzir sarjax zif-awq. Aqdui nae mrma laer-eu jeq mr danqbae-eu lof-aer mrsaq saq arlawq. Teumirnae khoerjeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma gar uqshoe aer-eu parya aerpov nar, myaqmyaq nae tiqpav arlawq. Khoerjeq lawr tiqpov taef-aer khawf maqgaq dov ni. Nar tiqdzerdzaq parya aernar gardov deuq khawfni, aer ma, dzawbyan le-euq mirnae haeq heu mae. Arlawq khoerjeq jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq mae laer. Nar khoer aerkhawfni khoerlof aer-euq lawr hawrkhawfni-eu, khoerjeq lawr tiqkhof taef-aer dzaw-awr nae naq, tiqkhof-iq maqdzaw jir, nyiq khof taef-aer dzaw-awr nae naq-euq khawfni par jawr-a jawr-a. Nar aerkhawf khoerdeuq-anr khawfni Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae arsaq bi saqmuiq lar nya luf laer Miqyaer-anr tanqshar ma arlawq. Lafov haeq gar Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 2-anr nae 4-anr keuvni-euq tiqkawv lof gui ma de. Tsermr tiq nyiq smr. Tsermr-eu baqdanae yawmuiq aqjeq dovlar-eu nga laer hawsher. Lawqhaw-eu tsermr-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu nuima lawqhaw-eu tsermr-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya-eu mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqya teq-ir-aer yawqjeq navluf kufni, or coer-eu nuima byanlar ngae keuvni or or-aer jawr-awq. Aqmeq. Daef khoerjeq, tsermr-eu jeq teu-aq, uqshoe ardanqbae ngae aer-eu lof-aer aqdui aqda bi dafle-eu, artiv bi gorle-eu laer teumirnae, khoerjeq lawr, aqdui-anr shaqzanq aer-awq. Aqdui maqnoeq taq-eu gar aqdui tsawqguv-ir paq-aer aqdui zanqler paq-aer keuvle ngae tiqjawr, khoerjeq dawqghof dov-eu maqtaeq ni lawr. Tsawqguv-ir ngae lawr, aqghoer aqjeq ghae keuvle nga heu laer-eu tsawqguv-ir ngae nar aerkhawf noeqganr lar-awq. Noeqganr lar-awr nae, noeqganr lar-euq nar dawqghof maqdov ni, arlawq, Miqyaer-or, ngaq-anr taqbi keuvle naeqlaf laer taef-aer maqngeur. heu-anr nae bibuq-ir naeqlaf-awq laer taef-aer maqngeur. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq maeqnaeq mawf-eu le. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq bi dzawgeuf mawf-eu le. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq laer aernaeq mawf-eu le laer dzawgeuf-awq. Aqmeq. De teumirnae ngaq maeqnaeq aer caw de. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq maeqnaeq mawf-eu le. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq bi dzawgeuf mawf-eu le. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq laer aernaeq mawf-eu le. Aqmeq. De teumirnae aqdui-anr keuvle teurle-eu khoerjeq lawr, dawqghof dovlar yawqghaq navluf dov mae. Aqnar teumirnae aqdui khawf dov paq ghae mir-a lawr, maqmuiq ngae lawr lawr, hawpaq aer lawr hawrkhawf ni, khoer maqnoeq ganr ngae lawr nmr-aq, aerkhawf maqnoeq ganr-aer ghawqmyanrni taq jawr-awq lawr lawr. Yawkawr kawr noeq ganr ngaeq-aer kawr nar ngaeq-aer muiq mae de noeq ganr lar-awr nae, khoerjeq Miqyaer ngaq-anr artiv bi gorler-eu laer ghae nga laer, teumirnae Tersaqlorni sanqbof lafkhoer aertaq mae lawr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq-awq laer lawr. Ok, maeqhu paw de, sanqbof pyawq 29-anr, tser mr-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu deuq tiqkawv lof gui-aer ma de te. Yawqghaq navluf artiv gorler-eu laer ghae ngae, yabi tser mr-eu mae. Teumirnae ya aer nar beu, tser mr-eu teu beu, nawr artiv gorler-eu aryamq tsaqlar mae laer aer-eu jeq khawf pyeuf nga lawq. Ngeur nga laq? Teumirnae nawq-anr shaqzanq keuvle nar, nawr bi daq coer bi daq nya, artiv bi gor aqda bi daqle-eu laer bi keuvle-eu jeq pyeuf nga laer hawnya lar kar-eu arlawq. Nyiq, tser mr-eu jeq keuvle-eu maeqhu yawmuiq-aer daq coer ni laeqhmq-awq. Teumirnae khoerjeq tser mr-eu jeq maqkeuvle minav-aer, การสอบ maqkeuvle minav-aer sanqbof dzawzaq deuq sanqbof guiqguiq-aer laejae mae lawr arlawq. Teumirnae nar aqduimaf aqjox ya laeqhmq laf teu aer ma, aqdui-anr tser mr-eu jeq aer ma, shaqzanq aer-awq, nargawr aer-awq, maqngeur nar ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq aqjox laeqhmq nya laf teu. Aqmyan aqjeq keuvle laer maqsiq nya gar. Aqjox laeqhmq nya nar, uqshoe khoer mae. Nuima taq-eu yataq tsaq-eu nga. Miqyaer maqgaq-eu maqngeur ya, Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Aqdui-anr khar keuvle-eu khar teurle-eu teu-aq, Miqyaer aqdui-anr aqda bi davler-eu laer ghae mae. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq maeqnaeq mawf-eu le. Miqyaer-or, ngar aqjeq ya dzawgeuf la. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq laer aernaeq mawf-eu le laer ya narhaq-a laer nuima taq-eu ya tsaq nga lawr. Aqmeq. Teu nga nuima khoerjeq laeqhmq taq-eu aer-a. Teumirnae aqmyan aqjeq keuvle-eu laer aqdui maqsiq nya-eu mirnae, aqdui nuima taq-eu heu aer ma, shaqzanq keuvle ngae-aq ngaq-anr artiv bi guvler-eu laer mae laer yanoeq nya nga lawr. Ardanqbae khoer hmq-anr ardanqbae hmq kawr nmq tiqpov par gui ler ma tiq nyiq smr. Yawqghaq navluf artiv guvler-eu laer ghae ngae, yabi tser mr-eu mae. Teumirnae nyiq tiqpov siq, tser mr-eu jeq keuvle-eu maeqhu yawmuiq-aer daq coer ni laeqhmq-awq smr. Tser mr-eu jeq keuvle-euq nar, artiv bi guvler-eu laer nga laer haw. Keuvle taq ngae de, ngar artiv ya guvler nga. Haeq heu gar, heu keuvle ngae dawqghof dov-aq, sarjax maqzif-aq, byaerdzae-aq, nuima paer-aq, aqcawq-anr iqbax taq-a laer maqbi aer paq-aer aer ma. Video tawq taq lawr nmr-a arlawq. Shaqzanq keuvle-euq khawf พระเอก lof-aer lawr, นางเอก lof-aer lawr. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr พระเอก นางเอก bigeuf mawf-a. Aqmeq. Teu khoerjeq lawr, nyiq Gawrliqtu sanqbof lafkhoer khawf aertaq mae, aqdui-anr keuvle-eu shaqzanq teu-aq, maqdaq coer paq-aer Miqyaer maqbi keuvle-a laer. Nar, khoerjeq keuvle ngae tiqjawr bibuq-ir garma bi keuvle-eu mae laer. Nar Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 lafkhoer aertaq mae, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq de maqsiq nawr iqnan aqjeq yapuq yamawr-eu law maqsiq, nawr nymq-mr puqluf mawrluf nar Miqyaer-anr narhaq-awq. Miqyaer-or, ngar aqjeq ya dzawgeuf la, aqjeq maeqmawf-eu le, nawr aqjeq aermawf-eu le. Nar maqkeuvle-eu nar, maeqhu paw ghoer keuvle mae aernar, aerguv gar dur nya arlawq. Lavguv aer maqngeur de. Nuima bi laeqhmq-eu laer aer le. Aqmeq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 khawf aertaq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq shaq-awr zanq-eu jeq, khaeq-awr khav-eu jeq yamawr mae laer. Aqmeq. Nar teumirnae yamawr mae laer yawduq baw nar nuima ya laeqhmq taq nga lawr. Zanqler-eu jeq maqngeur, tsawrguv-ir jeq maqngeur, keuvle ngae haeq. Teu narhaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nawr ngaq-anr artiv bi gorler-eu laer ghae nga laer aer sheq. Aqmeq. Nar tov noeq nya nar laqkhaq caer nya taef-a laq? Laqkhaq caer-aer haqhaq harhaq-eu shaqzanq keuvle nga laer gurgur laqkhaq caer caer-aer can gar aer maqngeur lawr. Aerkhawf nuima lafkhoer zifdan ni, tiqjeq maqngar shaqzanq keuvle-eu khawf, Miqyaer artiv bi gorler-eu laer nga, Miqyaer ngaq-anr arda bi davler-eu laer nga laer heulof noeq nya nar beu. Haeq khoer khoergar aer mae, aqdui Kalizaq laqkhaq caer-a nuima zifdan ni ghaenya-eu gar khoerlawr, Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer yawmuiq mae, Miqyaer bibuq-ir mae, Miqyaer arsaq yawmuiq par bi saq muiq nya mae laer haeq khoergar jan gar. Aqmeq. Jeq teumirnae, tser mr-eu jeq heu keuvle-a nar keuvle-eu khoer-aq aqdui zmq nya-eu geuf nya-eu เป็นกระเป๋าเดินทางที่ทนหนา ไม่แตกง่ายๆ yama tiqpov nar ngeur nya teu arlawq, yama nae bi tsawq dav gar dur nya, yama nae bi nawq gar dur nya arlawq, aqdui deuq lar coeq lar-eu laer aerlawq hawrkhawf ni haeq khoer-aq, nawqghaq nar nawqzaef gar maqkeuv-a. Aqmeq. Nar nawqzaef gar maqkeuv khoer turlar ngae tiqjawr-aq, or daq tser or tser-eu, geuf nya-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer bidov lar-eu laer, arlawq Miqyaer aqdui-anr bi keuvle nya mae. Tiq nyiq smr, yawqha yawqha artiv yurgor-eu hawr-eu aqcawq nae artiv bi yurgor-euq-aq, Miqyaer nae artiv bi yurgor-euq gar tiqpawf-iq maqciq caev nya. Aqmeq. Deuq teumirnae yawqha yawqha ngar khoerjeq heujeq maqngeur nar, aerma aqcawq nae bi ciqgor-eu khoer-aq maqgmq maqzif-a lawr. Aerkhawf Miqyaer yurgor nar, Miqyaer yurgor nar aqcawq jir nuima tsaq mae, yawqha khawf nuikhanr shir taef-a. Aerlawq hawrkhawf ni-eu, aqcawq nae yurgor, yawqha nae yurgor-eu gar Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq pyeuf nya mae laq? Pyeuf nya. Teumirnae Miqyaer nae bi yurgor le laer nar, Miqyaer-euq garma-anr yacan, Miqyaer-euq aryamq-anr yadawq, Miqyaer nae tser mr-euq gar aqdui yadaq coer nga, aqdir shawr-eu shuir nga laq laer miqdzaq nae, shuir-eu shawr-eu pyur nga laq laer miqdzaq nae tser mr haw-eu lof-aer. Ngaq tiq nyiq smr, ngaeq-aer muiq-eu mrmyawq ngaeq-aer tser mr gar yadaq-eu lof-aer, aqdui khawf tser mr gar daq-awr nae taef-aer geufnya nga laq laer duqlar-eu mae. Deuq teumirnae, nawr narkhan paw hawkhof le sher. Nawq nae yadaq-eu gar, nawq nae yamawr-euq shaqzanq-anr, daqnya-euq maqdaqnya-euq heugar nae dzawgeuf-awr nae daqnya-euq nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae yawqhar yawqha khawf guiqlanq huiqma laer aernaeq-awq arlawq. Deuq teu aqdui arlawq geufnya zmqnya-eu tsawrhaq pyeuflarni Miqyaer aqdui-anr tser mr gar daqnya. Khoerjeq Aqbyaqhaq yawkhav-aer bi tser mr-aq, Ardanqbae sanqbof deuvma 22, arlawq, aqyawf 100 khof khawvlar-eu gar zaq jawrle-euq, irtsav jawrle-euq khoer, tiqnan keuvlar ngae Miqyaer irtsav lawrnaeq lar. Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr tanqpanq maqmawr kawr maqbi jawr mawf-a, maqbi jav mawf-a. Aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer-anr gaq-eu navmaqtser gaqdzaeq, Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq navmaqtser noeqpoeq noeqmuiq narhaq khoer mae. Tanqpanq maqmawr kawr pyeuflar-eu aryamq bifdzaeq nar, ngar mirnan arciv aerkeuv maqlawr haeq heu nga. Oeqkhawr oeqbawq-aer ghae-eu tanqpanq maqmawr kawr pyeuflar-awr nae, uqduq tanqluf-eu gaq-eu arlawq, uqshawq paw turlar nar maqbaf-aer maqsar-eu, nymq-mr dzaqnyawq dawrnyawq-eu lof-aer, hawnyawq narhaq nyawq taq-awr nae maqbyaer ka nyani. Teumirnae ngar ghaq bif mawf nya, nawr dzardzaq siq haw sher. Aerma myavnuiv-eu dzardzaq, naqbawr-eu dzardzaq haeq heu, tiqnan nan gani ngar maqgeuf ni jawrcoer ma laq laer. Ghawqmya ghaq maqjawr coer ni pyeuflar nar haeq khoer nga. Heu zaqkhav pyeuf-ir-awr nae, heu-anr uqduq tanq-eu, nar yawqhar yawqha tser mr haw de. Khoerjeq Kalizaq ma laer aerkhawf ni maqyanr nar, arlawq haeq gar dawqpae jav-eu jeq-anr de. Khoerjeq teumirnae, khoerjeq ya lawrnaeq peuq nga. Maqbi geuf laer maqngeur, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr lawrnaeq laf laer aer-euq lof-aer haeq gar lafov paw tiqkawv lof gui-ir ma. Aqbyaqhaq-anr tiq nyiq smr, Aqbyaqhaq-anr keuvle-euq tser mr-eu jeq khoer-aq, shaqdui dui-eu tser mr-eu tiqjeq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr, nawq-euq zaqyo saef-awr lawrnaeq laf laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer Irtsav-anr aqdir bisaef-eu laer maqngeur-a. Aqbyaqhaq-euq nuima-anr yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aqjox-aer nga laer tser mr-eu laer taefmae. Aqbyaqhaq heulof-aer maqsiq nya. Aqyawf-euq gharduq shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer dawq narhaq geuf-awr, Miqyaer nuima tsaqni aqyawf mr-euq mae. Arlawq teumirnae, Miqyaer nawq-anr aqjeq lawrnaeq laf laer aer laq. De khoerjeq guiqlanq huiqma de khoerjeq nawr heugar oe-awr nae dzawle-eu heu Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf nga. Aqmeq. Nar lawrnaeq heu-aq, dawqtawvluf yawqnan navluf, tiqdzer dzaq-anr ya aernar bala yawshiq navluf maqngeur-a lawr. Arlawq yaef pov, arlawq tiqkhof lafkhoer 12 siq lafkhoer yaef siq aer ma. Nar yaef jawr aer-a, nar yaef jawr khoerkhawf yawqnan navluf aer ma. Teumirnae Miqyaer-anr lawrnaeq laf aer-aq sarjax yazif nga arlawq. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aqyawf gaq dzaeqdzaeq-eu jeq lawrnaeq laf laer aer-eu lof-aer nawr gaq dzaeqdzaeq-eu aqjeq la? Miqyaer-anr lawrnaeq peuq ma la? Nar Miqyaer-anr lawrnaeq-eu aer nga laer haeq, aer ma aqdui maqpar bigeuf aer ma. Nawq naqgaq lawrnaeq peuq ma la? Nawq naqgaq lawrnaeq peuq-aer aer-aq, damqnaeq-ir gar maqngeur-eu khoerjeq lawr maqhaw ni lawr. Nawr janr hawsher. Khoerjeq nymq-aq, aqcawq tsawrhaq daef America mirkhanq-anr khawf ni-euq, aer ma, social media heugar nae-euq dzardzaq sheuq-eu laer kur kur-aer-euq, smq nan laq, ngaq nan laq, bala tiqsiq laq laer, yawjeq majeq, ngaqli aqnyir ghaq aqyawf Facebook paw dartsaev-aq, arma, teugar aryamq myanr-ir nya jeq. Teumirnae aqyawf khoerjeq Facebook-aq maqpar geuf ni-euq dartsaev-aq arlawq khoerjeq maqpar haw ni-euq. Teumirnae heu mae Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf nar, heubeu yawjeq majeq aer ma lawr aqgeu jeq la? Nawr aryamq-anr aqgeu jeq-anr bif dzaeq le, aqgeu jeq-anr gaq dzaeq le, Miqyaer-anr gaq dzaeq ma la? Ok, lafov paw de, tiqkawv lof tiqpov tur naeqlaf sher. Tiqkawv lof tur naeqlaf de. Ok. Sanqpaq Daqbir tser mr-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-euq mae. Heugar yaerbof heumyav deuv-anr nga arlawq de. Aqyawf arma uqshoe aer-eu lof-aer Morseq khawf tser mr gar yamawr. Arlawq nar, Yorsaev khawf tser mr gar yamawr. Nar, Daqbir khawf tser mr gar yamawr. Yeqsur khawf tser mr gar yamawr mae. Arma Miqyaer zmq-eu tsawrhaq tser mr gar daq nya nga laer mawrlar arlawq. Yaerbof heumyav deuv arlawq, Daqbir-anr, Daqbir nae bof-eu deuq nga aqduimaf dzawgeuf kar tiqkawv lof-aer arlawq. Ardanqbae ma, jaceuq deuvma 7 deuvzaq 9 tiq nyiq smr. Tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-aq, nuinoeq hawr-eu nuima-anr tser mr-eu mae. Nar jaceuq deuvma 17 deuvzaq 3. Nawr ngaq-euq nuima-anr pyaevtser-euq mae. Nawr uqcif paw ngaq-anr hawle-euq mae. Nawr ngaq-anr tser mr haw-awr maqtsaq-eu jeq maqmawr-aq. Ngar ngaq-euq khaqmae maqbi laeq-ir laer noeqtsaev taq-euq ma. Jaceuq deuvma 26 deuvzaq 2. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaevtser-awr tser mr haw-awr, ngaq-euq nuima-anr povduq-awq. Nar jaceuq deuvma 139 deuvzaq 24-anr nae, 23 nae 24-anr keuvni. Miqyaer-or, ngaq-anr pyaevtser-awr ngaq-euq nuima povduq-awq. Ngaq-anr tser mr-awr ngaq-euq nuinoeq nuidur tserduq-awq. Ngaq-euq lafkhoer yawdoer jeq anr nga lor laer hawduq-awr, ngaq-anr mqmaq maqbyav yazir-euq garma-anr sheuqghae naeqlaf-awq. Haeqnymr tiqkhaeq myavnuiv nuiv taeq-awr uqduq tanqmof-awr nae, Daqbir nae aer-euq heumyav dawq arlawq yawluiv luiv ya aernar, Miqyaer-or, ngaq-euq nuima-anr tser mr haw. Aqdui nuima maqshawr nar lawr, nuinoeq maqshawr nar, ngaeq-eu khaqmae dawq maqshawr, mr-eu shar-eu maqshawr-a. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmawr nya gar Miqyaer mawrnya arlawq. Teumirnae aqdui nuima-anr Miqyaer hawmawr luf-eu mirnae iqbax sharpyaeq-awq. Arlawq khoerjeq nar, aerma aqgeu jeq maqshawr-eu jeq anr nya laer. Nar maqngeur nar maqnoeq dov nya nar khawf Miqyaer-or, nawr toeqmaeq naeqlaf-awr nae maqshawr-eu jeq maqbi anrzaf taqni-euq shawr naeqlaf-awq laer, tiqkawv lof-aer lawqlawq-aer guiqlanq shar kar-eu. Or, daefluf-eu baoq-eu Miqyaer-or, nawr ngaq ha-euq nuima-anr hawmawr-eu Miqyaer mae. Or, ngaq ha-euq nuima lafkhoer anr-eu maqshawr-eu jeq nawr hawmawr luf-eu gar, or, ngaq ha iqbax sharpyaeq ma de. Nar maqshawr-eu aqgeu tiqjeq anr gar, ngaq ha yawqha yawqha maqhawmawr nya nar khawf, Yawshawr Saflar nawr toeqmaeq naeqlaf-awr nae, ngaq ha iqbax sharpyaeq nyani Aqda-or, ngaq ha-euq naqbawr pawnae bi anrlar-euq mirnae maqshawr pyeuf-ir-a laq. Ngaq ha myavnuiv nae haw-euq mirnae, maqshawr-eu jeq pyeuf-ir laf laq, nuinoeq noeq-eu mirnae, dawq ngaeq ngaeq-eu mirnae mr-eu shar-eu jeq Aqda-or, or, nawr ngaq ha-eu daefzir tser mr naeqlaf-awr, Aqda Miqyaer shawr-eu lof-aer ngaq ha yawshawr shawr-aer daefnya ni, or, yawshawr saflar-euq baq-anr ghoe-awr nae ngaq ha yawshawr saflar-euq arsiq siqle nyani, gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawrmanrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu sarjax zif-eu nuinanq nuiyu anr-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu aqgeu dzeq jeq laer hawrkhawf nawr shawr naeqlaf sher. Yawshawr saflar-euq baoq nae shawr naeqlaf. Miqyaer nawq-euq baoq nae shawr naeqlaf. Ngaq ha-euq daefzir heu nawq nae tser mr haw-awr zmq nya-eu poeq-eu lawq-eu daefzir pyeuf nyani cawba naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nuinya taef-a de. Haleluya, haleluya. Daef khoerjeq Miqyaer-euq dawq nae, Miqyaer-euq baoq nae aqdui-euq daefzir bi lavshawr kar-eu haeqgar lafkhoer pawnae-euq arlawq Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae nar, daef khoerjeq mirnan saqlaq narhaq mae lawr khoerjeq aqdui, khoerjeq lawr maqmr, tsawrshawr ma laer aerkhawf ni laeq-ir mya maqyaef maqyaef. Aqmeq. Nar haq khoer mae, tsawrshawr mirnae maqlaeq laer aernar haq khoer mae jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-eu tsawrshawr khawf ni-eu aer ma, saflar shawr-eu khawf ni-eu daefjeq daefkawv noeq-eu sawr-eu teu maqshawr jir nya haeq teumirnae iqbax ya sharpyaeq-awr nae shawr naeqlaf-awq Miqyaer-or laer nar aqcawq maqmawr-eu gar zaftaq-eu jeq jav nar khawf aer ma, khoerjeq maqbi jav ni toeqmaeq naeqlaf-awq laer. Nar haeq gar maeqhu paw 10 ghaq, arsaq saqmaq sharmawf nya 10 ghaq, khoerjeq 10 kawr jav mirnae, ข้อ 1 aqsurghaq gui naeqlaf nya, ข้อ 1 aqsurghaq gui naeqlaf nya. Tiq ghaq de nar ข้อ 2 lawr, ข้อ 2, ข้อ 3 lawr, ข้อ 3, smr ghaq tiq ghaq 10 ghaq geufmawf nya de. ข้อ 3 tiq ghaq nymq nae ข้อ 3 heugar de, ข้อ 4 ข้อ 4 aqgeu ghaq, ข้อ 4 tiq ghaq, arsaq saqmaq ข้อ 4, oeq ghaq tiq ghaq aqsurghaq gui naeqlaf nya. Jawr mae gui nya mae gui nya mae. Oeq ba narkhan paw de, nar ngaq lawr ngaq. Ngaq ba narkhan paw, kof kof, kof narkhan paw shif, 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 ok shif, yaef, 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 yaef. Haeq heu yawqhar yawqha bi sheuqghae nya ma de arsaq saqmaq nar, nar khoer lafnoer bi toeq nar maqsheuqghae nya nga nar aqcawq maeqnan ya can tae nga laer yabi aer-eu jeq pyeuf-a. Ok shif aer dzeur maeq-awr yaef yaef aqsurghaq ok yaef ok. Ghoeq 10 ok nawr ghoeq geuf-awr nae de beu de, 10 narkhan paw de. Ok. Haeq khoergar maqgui-ir minav sheuqghae-eu tsawrhaq-anr zif nga laq laer tser mr-eu 10 jeq jav nar yawnav nav-aer uqdzan taef-aer tiqkawv lof-aer gui ma de. Yawnav nav-aer boftaq-eu taef-aer tser mr-eu 10 jeq khoer nawq-anr aqgeu jeq taf dzaeqdzaeq nga laer nawq-eu dawqpae jawr nawr siqnya tsawrhaq-anr Miqyaer aqgeu jeq nae tser mrluf nga laer hawsher de. Tser mr-eu 10 jeq khoer ardanq bae jeq jeq nga. Yawzaq jeq-anr sarjax zif nga laq laer tser mr-eu nyiq jeq tiqjeq lawr. Aqjeq-anr noeqtmq-awr mr-eu nga laer tser mr-eu smr jeq tiqjeq. Pyurshuir myawqganq-anr hawpir-eu garkawv tser mr-eu sarjax zif nga laq laer lawr arlawq. Bawrtsanq-anr tser mr-eu Morseq lof-aer lawr arlawq. Ok ngaq, jancoer ghoecoer paq-aer ghae nga laq laer tser mr-eu kof. Baoq zmq-eu garkawv tser mr-eu khoerjeq aqyuif geuf-eu khoer lawr, yawqghanr yawqghae yawtsaev yawlaev taef-aer ghae nga laq laer arlawq. Shif, iqbax maqtaq ni iqbax pyaeq-eu garkawv tser mr-eu arlawq, nuima bi lavnar-euq jav-eu aqjeq khoer iqbax pyaeq nya nga laq laer lawr. Yaef, saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv tser mr-eu ghoe, za-euq aryamq aqjox-aer zmq-eu nga laer tser mr-eu arlawq, khoerjeq tiq ghaq maqkhaer tiq ghaq maqaer-eu gar arlawq, khoerjeq aryamq teu zmq poeq nya nga laq laer tser mr-eu tser. Aqdir yawqha-euq daefzir-euq sanqpaq aqsurghaq nga laer tser mr-eu, khoerjeq naqgaq laq laer. Ok, teumirnae ข้อ 1 aqsurghaq za tiqpov gui naeqlaf de, tur-awr nae gui naeqlaf. Yawzaq jeq-anr sarjax zif nga laq laer tser mr-eu. Aqdui yawzaq yawnyir jeq-anr sarjax zif nar, maeqhu paw yawhuiq jeq-anr hawr-eu aryamq-euq lafov khawf panlar nya-eu mae. Heuzir-aq, yawdoer-eu mirnae, Aryamq kharya ngae, tiqpawf iq maqbi smq ir ni, shir mr ter taeq-awq. Yawnyir-eu, yawnyir-eu jeq mr ngae, sarjax zif-eu tsawrhaq yawhuiq-eu jeq-anr mr ngae khawf, sarjax zif taef-a. Yawnyir-eu jeq mr ngae, yawnyir-eu jeq mr ngae, sarjax maqzif-eu tsawrhaq yawhuiq-eu jeq mr ngae khawf, maqshuif maqdawr-a, maqshuif maqdawr-a. Ok, guiqlanq ma de. Tiqkawv lof par gui ma mae arlawq khoerjeq, yawzaq jeq-anr sarjax zif ngae, zif nga laq laer tser mr-eu arlawq. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, aqdui tiq nyiq smr. Aqdui yawzaq yawnyir jeq-anr sarjax zif nar, maeqhu paw yawhuiq jeq-anr hawr-eu aryamq-euq larghov khawf panlar nya-eu mae. Heuzir-aq, zawr doer-eu mirnae, aryamq kharza ngae tiqpawf-iq maqbi smq ir ni mrtaer taeq-awq. Zawr nyir-eu jeq mr ngae sarjax zif-eu tsawrhaq, zawr huiq-eu jeq mr ngae khawf sarjax zif taef-a. Zawr nyir-eu jeq mr ngae sarjax maqzif-eu tsawrhaq, zawr huiq-eu jeq mr ngae khawf maqshuif maqdawr-a. Nar teumirnae khoerjeq nawq-anr darlar-eu jeq de, yawzaq yawtir nga laer maqngeur de. Aqdui-euq Miqyaer yawhuiq mirnae arnav tir khawf, huiq-eu Miqyaer gharduq mr nar yawhuiq jeq pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae sarjax yazif-a arlawq. Aqkhaeq nyiq ghaq tiq ghaq. Nyiq, aqjeq-anr noeqtmq-awr mr-eu nga laer tser mr-eu, yawmuiq jeq mrluf-eu nuima lafkhoer aqjeq noeqtmq-awr aqjeq ghae-eu mr nga laer tser mr-eu jeq keuvle mae. Saqdaq aer-eu, aqyawf-anr muiqlaer duq maqjav nar, yawrbav nawq-anr uqduq tanq taef-a lor. Aqyawf-anr hawr-eu nymrjir-anr aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf-anr nawr yawmuiq paq-aer hawpir naeq-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer nawr guiqlanq bif-awr, mirkhanq khoerkhanq tiqbyan ni jawr-eu jeqzaq khoerdeuq nawr aqyawf-anr biftaq-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf nawr yurkhof naeq jir lawnmr-aq, nawq-euq myavkhaeq tuvni aqyawf nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a. Yawrbav yawhuiq 1 yawnyir 91, guiqlanq shar-eu aqdir Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu ma laq. Maqngeur nar, aqcawq bi haw mawr-awr, bi ciq bi noeq poeq-eu laer taef-aer sharle laq. Teumirnae aqjeq-anr noeqtmq-awr mr-eu nga laer tser mr-eu nar, nawr aqjeq mr-eu tiqjeq teu aqcawq bi haw-eu, aqcawq maeqshi taef-aer janr-eu maqngeur. Aqdir aqmar Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer bi hawni, Miqyaer bimawrni, aqma Miqyaer mrnaeq-eu laer mr-eu ma laq laer arlawq. Teumirnae heu-aq Miqyaer-anr guv-eu jeq-anr nga, Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr nga. Miqyaer-anr guv-eu hawr Miqyaer gaq-eu aqyawf tiqjeq-a de dawq maqdur ler mir-a lawq. Arlawq, khoerjeq Miqyaer-anr guv-eu khoer-aq, aqcawq yawdoer janrlar gar guv-eu lof-aer maqngeur lawr, naef-anr guv-eu lof-aer maqngeur. Miqyaer-anr guv-eu aer-eu-aq, Miqyaer ghawqshaq-aer ghae-awr Miqyaer myavbi dov gar guv-eu mirnae Miqyaer gaq-eu jeq mawrlar lawr. Arlawq de teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq-awr nae mr-eu maqngeur nar, tsawrhaq-anr noeqtmq nae mr nar, ngaq saqlaq aer-eu mr-anr maqtsanr laer aer khoer hmq mr maqngae laer nya nga. Aqdui-euq lafnoer heu ircuf danq-eu, ircuf khmqmaq-anr cawq-anr ghae ngae, aqdui lafnoer ircuf khmqmaq nae cawqdov naeq-aer ircuf khoer aqyawf yawoer lof-aer danqkhof ler-eu, ghawqmyanr maqga-eu lof-aer tsawrhaq noeqpoeq noeqmuiq-a khoerlof taef-aer maqga jeq. Aerkhawf aqdui khoerlof maqngeur lawr, aqdui ghawqmyanrni noeqpoeq noeqmuiq ma. Aqmeq. Aerkhawf myaqmyaq nya teumirnae khoerlof-aer tsawrhaq bi noeqmuiq le laer taef-aer janr nar mr-anr canr mya laq deuq ma. Aerkhawf aqdui Miqyaer bi noeqpoeq bi noeqmuiq le laer nar, aqdui-euq myavbir heu khawf aqyawf martsaf-anr jir uiq taq-awr nae aqdui-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq laf-euq laer laeqhmq taq mae laer heugar noeqmawr nar, heugar noeqtmq nar, aqdui shaqzanq damq-anr tsanr mae. Aqmeq. Ok, smr jeq tiqjeq-anr. Smr jeq tiqjeq, pyurshuir myawqganq-anr hawpir-eu garkawv tser mr-eu. Aqdui za-awr jav-eu pyurshuir-anr dzoeqdzaq aqjox-aer mr-awr hawpir-eu nga laer tser mr-eu jeq keuvle-euq mae. Aqdui pyurshuir garkawv yawkhav-aer yamr-eu mae. Yawsanr ghaq aer-eu, yawmuiq nga. Sarjax zif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or, sarjax zif-eu lafkhoer nawr gar zawnyir-anr mr-eu mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr-eu ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 21. Smrmuiq smrbaw baw-eu aqdzawq arganq-anr haw-awr dzawgeuf-awq. Arlawq, guiqlanq ma lawq, dzaqni arlawq, pyurshuir myawqganq-anr hawpir-eu garkawv tser mr-eu, arlawq, yawqhar yawqha, de khoerjeq tiqghaq tirghaq maqya aernaeq-a. Yawqhar yawqha narhaq haw, aerkhof haw, nawr pyurshuir garkawv dzoeqdzaq jov mrluf le. Ardanq bae-eu jeq haiq khoer, tserbymr tiqbymr khoer, arlawq, tserbymr tiqbymr khoer, khoergar nae khoer dzoeqdzaq mrluf ma laq laer arlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni arlawq, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae nar, gar nae sarjax zif nar nuijeq-aq sarjax zif mae. De, aqcawq maqmawr law hawrkhawf ni-euq teumirnae, ngar aer-eu-aq pyurshuir myawqganq-anr tafler nar teugar nae ardanq bae-aq, tserbymr tiqbymr-anr nae arlawq, yawqha arghaq khawf muiq-a, yawqha arzawq khawf muiq-a de, teugar nae nar khoer รายละเอียด khoer beu, aqgar bif-eu, aqjox zmq-eu, aqjeq mirnae bif-eu aqjeq laer khoer-aq, khoer pov tiqpov jav taef-a. Aerlawq khawf ni, nawr yamr jeq-aq lawr, nawr yamr jeq nawr mr nar haiq khoer-aq, nawr sarjax zif-eu nar, khoerjeq lawr aqcawq sarjax maqzif-eu baqdanae ghaq taqbaq-ir, aqcawq maqbif maqdaq-eu maqngeur nar, maqbif tsaq-eu maqngeur nar maqzmq tsaq-eu khoergar taqtaq-eu siq. Khoer-aq Miqyaer aqyawf-anr ngaeqcawq naeq taef-a arlawq. Aerkhawf aqdui-anr Miqyaer aer ma, sarjax zif nga laq laer pyurshuir garkawv-anr tafler-awr nae, nan-anr nae tser mr naeqlaf arlawq. Oke, oeq jeq tiqjeq-anr, tser mr-eu oeq jeq tiqjeq. Bawrtsanq-anr tser mr-eu laer nga lawq. Guiqlanq saflar paw kuirtsawr ni ghae-ir-awr, shaq-eu jeq-anr parya daq ngae, maeqhu paw le-eu gharduq irgar mawrlar-eu mae. Dofkhav-eu arlawr hawr-eu boeqkaq lafma jawr-eu jeqdui dui-awr, guvlar paq-aer ghae-eu bawrtsanq bawrdanr lafkhoer, nawmaf-anr aqyawf sheuqghae-eu mae. Ircuf maqjav-aer guitsawr ni ghae-eu mirkhanq khoerkhanq lafkhoer, nawmaf canluf ngae, maqjawr ni, marjawv ni ghae-eu khaqlo-anr nawmaf-euq gharduq aqyawf ircuf bi yoer le-euq mae. Khaqdzae ircuf maeqsaef lar-awr, ircuf yadawr ni ircuf pov lof-aer Miqyaer-anr pov-eu tsaq mae. Aqmeq. Nawmaf pyur pawqbae guicur ni ghae-ir haw ma laq? Haeq heu mae. Arlawq khoerjeq, Irsaqleqlav tsawrhaq bawrtsanq bawrdanr can ngae, Morseq-eu daefzir khawf tser mr haw-euq mae nar, heugar nae dawqghof dovlar-euq mirnae, bawrtsanq sanqbof yawqmyanr yawq tiq myanr nar dawqghof dov-eu sanqbof laer kur-aq, shif jeq garkawv dawqghof dov-awr nae shif pov byanni Miqyaer nae yarkhaq darnaeq-a. Arlawq teumirnae, haeq khoerjeq aqdui pyur pawqbae yawgui gui ngae, ghaq baq ngae, arlawq Miqyaer-anr jancoer ghoecoer ma laq, dawqghof maqdov ni-euq arlawq haeq teumirnae, keuvle mir-a arlawq keuvle mir-a laq, aqjox geuf paq nga heupov-aq, aqjox-aer zmqtsaf paq nga nar, zaq-eu garkawv lawr, zaq-anr aqjox maeqnaeq paq mir-a laer arlawq nar jawrsar maqdov-eu jeq keuvle nar mrkar sharkar khawf ni-eu noeq-eu lof maqjav-eu jeq guicur ni ghae-eu keuvle ngae tiqjawr haeq khoer mae. Dawqghof maqdov ni lawr, Miqyaer-anr ghoe ma, Miqyaer-anr jan ma. Arsaq saqlar ngae-aq, bawrtsanq bawrdanr heu-anr nae kovkav ni guicur ni ghae-eu aryamq sheuqdov le-anr nae, sarjax-eu mirtsaq-anr mirkhanq-anr sheuqkeuv naeqlaf mae. Byaq uir yoer-eu, mawrner aqcoer yoer-eu mirkhanq-anr Miqyaer sheuqkeuv naeqlaf mae laer, nuijan khoer siqdan ni ghae khoer, arlawq tser mr jeq keuvle ngae ghaq maqbaq-ir ni dawqghof maqdov ni, khoerghaq heughaq-anr iqbax taq yarkhaq dar-eu jeq maqya dovlar ni lawr. Aqdui teumirnae Miqyaer heulof ghae-eu jeq nae tser mr-eu jeq bi keuvle nya aqdui daefzir-anr arlawq. Tser mr ngaq jeq tiqjeq. Zanrshuir ghoeshuir paq-aer ghae-eu laer tser mr-eu, heu-aq lafnyir paw mawrlar-eu dawq ghae-aer maqngeur-eu, lafkhoer paw saevdzeuf-anr muiq-awr tsawr-eu saevdzeuf-anr lavlanq-eu tser mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Aqyawf aryaer muiq-eu gar taef-aer taqhaw aqyawf-anr tser mr-euq tserdov laf-euq maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq hawmawr-euq hawr-eu ngar hawmawr-euq maqdur ler-a. Tsawrhaqzaq lafnyir paw aryaer-anr taef-aer haw-euq mae. Aerkhawf, ngar-aq, lafkhoer nuima-anr saevdzeuf-anr haw-euq ma. Beqtuvluv tiqhaeq tirhaeq, tiqhaeq tiqjeq-anr tiqgar jaqmyawf myawf gar dur nga laer Pawrluv laeq-euq mae. Guiqlanq ma lawr khoerjeq, jancoer ghoecoer paq-aer ghae nga laq laer tser mr-eu arlawr. Khoerjeq heu uqshoe Saqmeuqlav sanqbof lafkhoer anr-eu teu-aq, Daqbir deuq-eu ardov deuq-anr aerkeuv taq arlawr. Or aqlmq lawr lafnyir paw haw nar-eu teughaq nga laer aer paq-aer. Aerkhawf Miqyaer lafnyir paw haw-anr nae tser-eu maqngeur jeq, uqduq zurheuq ni naetseuvni ghae-eu ba yawr bobo jawr khoerghaq, aqyawf nuima ngaq-anr gaq-awr nae nuijan ngaq-anr anr-a laer khoerghaq-anr tser ma laer tser-ir maeq lawr. Teumirnae Miqyaer lafnyir paw maqngeur, lafnyir paw navmaqtser arlawr, lafkhoer paw haw arlawr, nuima-anr arlawr, nuima yawpoeq-aq nuima-anr jav arlawr. Ok, kov jeq tiqjeq. Baoq zmq-eu garkawv tser mr-eu nar nga lawr. Heu-aq sheuqghae-eu deuq yawqha-euq khoertav aryaq za-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer haw-awr nuima taq-eu nga laer tser mr-eu jeq mae. Dzeurlaf ngae Pawrluv huiq-awr gor-eu artiv-anr mr-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-awr jawrlaf-eu aqyuif aqtsu-eu lafov gaq-awr bawqdzaq-awr Miqyaer-euq gar mr-ir-euq mae. Sanqpaq Sawrluv kharnya-eu guirzaq 3000 ghaq sheuq-awr, Daqbir-anr saef-eu laer tae ngae, Daqbir-anr maqsaef nya-eu taef-aer maqngeur-eu Sawrluv, Daqbir nae bisaef paq-aer saflar taq-euq khawf, Daqbir maqsaef-a. Daqbir-anr dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq arlawr, aqyawf-euq daefzir khoerjeq aqcawq-anr ghaqler nya-eu khawfni-eu, khar ghaqler-eu lof-aer kharjanr nya lof-aer maqjanr naeq ni, sanqpaq Sawrluv-anr maqjanr naeq-a nar, Pawrluv teu ardanq bae ngae-aq Sawrluv laer-a de, Sawrluv laer aernar, huiq-eu ghaq khaer-eu ghaq laer aermawf nga. Pawrluv laer aernar, yawtir ghaq yawnyir ghaq nar teu mae. Yeqsur-anr ngaeq-aer siqnya lar nar ngaeq-aer nuinanq nuiyu anrlar-awr nae lafov awv nya nga, lafov ga nya nga laer mawrlar arlawr. Heugar dzerlar-eu deuq-aq khoerjeq aqkar pov dzawjir maqde aryamq jeq aqsurghaq tser taqle laer tiqpov aernaeq laf de nga de. Tiqkawv lof tiqpov turnaeq laf sher. Haleluya. De teumirnae nawq-eu daefzir-anr aqjeq keuvle haw-eu khawfni-eu, arlawq nymq-mr aqjeq keuvle luf-eu law hawr khawfni-eu, nar maeqhu paw aqjeq par keuvle-eu law hawr khawfni-eu, nuima taq-eu taqtsaq-awq de. Tser mr jeq keuvle ngae aqjox ya aer-a laer, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq maeqnaeq mawf-eu le. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr, ngar aqjeq ya dzawgeuf-eu la. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq laer aernaeq mawf-eu le laer, aqdui-euq daefzir-anr khoerjeq nanr nae aqyawf jeq aqyawf aer ma tser mr-eu jeq pyeuf-a. Haeq gar dawqnuir nuir nae jawr-eu heu khawfni-eu, nuinoeq noeq-eu heu khawf, haeq Miqyaer ngaq-anr tser mr mir-a laer, ngar heu hmq-anr yawmuiq paq-aer nuima taq-eu ya tsaq mae. Tser mr naeqlaf-awq, lavshawr naeqlaf-awq, lavmuiq naeqlaf-awq, lavzif naeqlaf-awq laer, daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awr nae Miqyaer nae bi zmq mawf-awr lawr. Arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-a, miqdzaq nae puiv-awr diqpuq nae khov-euq mirnae taedov laf taq-eu aqjeq-a, deur-eu tsaeqma micaer, yawduq maqngeur, yawdui maqngeur, yawdeur, keuka tiq hmq lof-aer shaqzanq daq-eu mirnae, shaq-awr zanq-eu jeq-anr daq nya-eu mirnae, jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu Miqyaer zmqmuiq-eu, poeq-eu lawq-eu Miqyaer-euq guiqlanq gar mr zaq pyeufni gharduq, Haleluya, daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, hae nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf haegar lafnyir paw myavpyawq mawrdo lafnyir paw mawr-eu taef-aer maqngeur, nuima-anr haw-anr lef-awr nae nawr mawrluf mae. Maqshawr-eu aqgeu jeq jav gar nawr shawr naeq-awr nae, Aqda-or, shaqzanq aqgeu jeq-anr yadaq, tser mr aqgeu jeq keuvle taq-awr nae javlawr nar, or Aqda-or, nawq-anr bi narhaq nya naeqlaf. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq maeqnaeq mawf-eu le. Miqyaer-or, ngar aqjeq ya dzawgeuf-eu la. Miqyaer-or, nawr aqjeq laer aernaeq laf mawf-eu le laer, nuima heu Aqda lafkhoer paw nawr tser mr-eu gar iqbax taqkhar maqza ni, nawq-anr zaftaq-euq iqbax jav-awr nae, aqcawq maqmawr-eu khawf nawr mawrluf-eu mirnae, nawq-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, yawshawr shawr-aer yawshuif shuif-aer yawmuiq muiq-aer daef-eu daefpoeq-eu daefzir pyeuf nyani, ngaq ha guirdeuv deuv yadeuv ngae tiqjawr, naef saqdaq-anr yadeuv mir-a, mirtsaq-anr yadeuv mir-a, yawqha-euq shiqshaq-anr yadeuv mir-a. Naef saqdaq jaqmyawf maershuir shuirlar-eu mae. Mirtsaq nuikhanr nuilov, mirtsaq-euq nuinoeq murjur jurlar-eu mir-a. Nar yawqha-euq shiqshaq maerjuir juir-eu jeq jav mir-a. Teumirnae Aqda-or, ngaq ha heudeuq-anr deuv ghaq nya-eu, nawq-euq kuirlaf zaqkhav, nawq-euq zaqmiq zaqyo, nawq-euq tsawrhaq poeq-eu tsawrhaq, nawq-euq poeq-eu guiqlanq gar mrzaq pyeuflarni, nawr ngaq ha-euq daefzir-anr lavshuif-awr, lavshawr, lavmuiq-awr, lavzif-awr nae zmq naeqlaf-awq laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Laqkhaq taef-aer Miqyaer guiqlanq jav ceuq ma. Aqmeq. Arlawq, mae tiqkhaeq larkhaeq taef-aer ห้องน้ำ ir-awr nae uqlar-awr nae saqlor-anr nae par dzaw tawf ghae taef-a.